Fanaticada di beisbòl bonochi. Bon bini aki na Theodore Ballpark pa e partido final entre Kòrsou Pabou i Kòrsou Fanátiko Divishon Senior. Fanátiko. Kòrsou Pabou komo ekipo di bishita Siguiente alineashon. Mi ta pidi hugadónan alineá di home pa primera. Curly Marta, shortstop. Judrick Profar, segunda base. Bonochi, fanátikonan di deporte, bonochi. Nos ta ei atrobe Richardo Tromp, direktamente tercera base. for di Park. Jason Rivière, primera base. Sí, nos ta pendiente pa e Clay audio. Huerta, center fielder. Nathan Castillo, right fielder. One, two, ey. One, two, Jeffrey testing. Martinez, Kumina mester aki den ta. Clarence Mulder, left fielder. Polo ta Alshenol Martina. Ok. Yes, yes. Este dje ekipo kompañá na Jonol Suarez, Jervin Royal, Kevin Rosina, Deishendrick. Ok, nos ta ei, awor si, awor si nos ta ei completo. Fanaticonan di deporte, muy en especial esnan di Little League Baseball, den e cas aki, Senior League. Bon nochi y bon bini den transmision di final di Torneo di Caribe di Senior League entre Pariba y Pabou. Bo servidor Jeffrey Martina lo t'ei awe atrobe huntu ku Gino Valerian pa trese bo e partido aki bibu i dirèkt. Un saludo di nos amigo i kolega Gino Valerian. Jeffrey Martina un bon tardi pa bo tambe, kasi bon nochi. Bon nochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos via tur e plataformanan digital di Extra manera Jeffrey bisa awe ta e gran final, awe ta e gran final, e final di bochincha. Hopi hende nos ta sperando meskos ku ta e kaso antayera awe ta tardi ku nos ta bai kanta un himno pasobra ta dos ekipo di Kòrsou ta den final, Liga Pariba kontra Liga Pabou. Tur kos ta mustra di bai bira hopi pèrtá, hopi kayente awe, hopi interesante ya ku bo ta sinti ku Liga Pariba a kuhe su drive, verahe nan a kuminsá subi i awe nan ta konfiá paso nan ta bai tin un sorpresa pa e ekipo di Pabou, Jeffrey. Sí, bèrdat nan tin e sorpresa, pa nos no sorpresa, manera antisipá, nan lo bini ku e pitcher Jesiel Boekhout, pitcher ku no mira aktuashon, pitcher ku a bini fe eksterior, a bai train spesial pa tira solamente un wega, e wega final entre Pariba i Pabou. E wega aki, Jeffrey, loke mi a komprondé ta si ku dor ke ta seyá, e tambe ta limitá na un kantidat di hende, e máksimo ke por tira, mi a komprondé ta kuater hende por tira awe. I despues djei nan tin ku bin ku muy probablemente Valentina, purba ku den nan dos nan por yega e shete hende, nan tene ekipo e ofensiva di Pabou ei menos karera ku nan. Sí, Pabou tin un ofensiva bastante fuerte durante e buelta regular i e wee prome wega di playoff. Nan a bati pa kuater 56, un averahe di picheo nan tin tres 50. E averahe di fildeonan di nuebe seis uno, kompará ku pariba ku tin tres 92, ku ta un averahe bastante altu, un era bastante altu di seis 14 i un fildeo di nuebe 33. Esei ta e sifranan komparabel, bo ta mira klaramente ku Pabou ta dominá, pero mester bisa ku kada un partido ta un partido, kada un wega ta un wega. Nos ta bai pa Himno di Kòrsou. Sí, despues di himno di Kòrsou e ekiponan ta saludá otro i no sin mas komentario pa loke ta trata. Jeff, promé ke esei, bon pa mi bisa bo tremendo análisis komparando e sifrasnan, bende bo mira e totalidat e dos ekiponan. Tremendo job, e koi mi sa ku bo ta den otro kaminda. Bai deep den sifrasnan pa ku e sifrasnan kumulativo di ekiponan por trese dilanti. Sí, naturalmente bo tin ku hasi bo trabou di kas, e asina yama na hulandes huiswerk, analisá e sifranan, analisá e weganan, wak nan, wak nan di nobo, wak kon a bai ku tur eseinan pa bo por kompilá e sifranan. I di mes Gino bo mester tin konosementu den detaye di e beisbòl tambe pa bo por analisá e sifranan di e manera aki. Sí, si bo. Danki, danki pa e komplimentu. Dado, si bo, si bo. Mi ta gusta e kos, bo ta gusta e kos tambe, gusta e kos mes mes. Korekto, korekto. So dado mes si bo tin nan mes, bo sa kon interpretá nan pa keda mes leu. Esei tambe ta loke bo ta tin. Bo mira un bista aki nechi òf drone. Drone? Amo tin a ta bisa drone, tambe ta bon, ta un soño no. Un soño di nos yega dje leu aki. Wak dje altura aki. Sí, korekto. Nechi, nechi, nechi. Nechi. Sí, Nos no. wak ku stadion di Victory Boys tambe un raspá. Sí, bo ta mira e totalidat mesora. Sí. E tereno patras ayá ta ta kua? Tereno di Hensley Meulens, pasobra pabou aki tin tres tereno. Nos tin e asina yama Seiborg, antes tabata Tomahawk Totem Ballpark, ku i unu mas. Tin tres tereno di beisbòl mas pabou aki. Despues bo ta haña bo ku tereno di Victory Boys, bo ta haña bo ku Sabana Ballpark. Pabou di Sabana Ballpark tin e tereno ku ta tabata ta Ricardo Elhage Ballpark ainda i pabou di dje tin un tereno ku Hensley Meulens a keda di desaroyá pa beisbòl i tambe sòftbòl. Esei ta e situashon te na e momentunan aki. Gino, bo tin e alineashon di e ekipo di pabou ku ta e ekipo di bishita. Korekto, nan ta kuminsá ku Curly Marta den short, Judrick Profar na segunda, Dashendro Tromp den tersera base, Payson Rivière primera base, Clay Winklaar centerfield, Nathan Castillo ta den right, Shadrion Martinez ta back, bon di salú, TH awe ta no kuarto bate pero e ta e séptimo bate, Gershon Mogen ta catcher, Farens Wouter ta left field i e pitcher ta Archenou Martina. Ese cuerpo, e, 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 e cuerpo di e bateria di equipo di Pabou ta Arsenal Martina y su catcher ta Jurgen Mogen. Remarcabel ta cu den e partido anterior cu Arsenal Martina a tira su catcher tabata Chanel Suarez. Sí, awe e cambio por ta tin djaber cu la wak mesora. Bo mira den nan dos. Suarez ku Si Suarez ta un masha turno pero tin veraje basta alto si. Korekto. Chino Valerian ke komentario e prome dos inenan Jeffrey Martina mi persona lo nara e partido. E lansamentu bola. E pitcher ta e tan espera Yesiel. Nan ta me Jaycee Boekhoudt. Si e tin ku bira e nos no ke me milager direct. E salbador. Si. Lanzamento basta cerca. Bon speed tambe, bon speed. Bara keda alto si, pero bon speed. Hopi be como hoben asina tambe presion ku ta bin riba bo, paso tur hende tur concentracion ta riba bo. Fei trempan koran nan ta menciona bo nomber. E tambe bo bo mester siña vurwerk esaki. Si, si. Doñi kos ta fasi bou. De Caster. Sí, sí, sí. Amo doñi cura. Scout buscon de todo un poco. Curly Marta bati pa averaje di 6.50 Gino. Diestres y den 20 turno. Un oro, 11 carrera empuja. Sí, el a Un sali cosa hopi tambe. serio. Sí, sí, 6.50 ta altísimo. Y e bon ta cu e ta prome bate, ta haña hopi turno. Sí, base por bola, bola halti afó y e pitcher Boekhoudt a opta pa bin cu un curva haltu cu conteo di tres y un. Sí, mi bo ta mira ora bo tin un bateador peligroso manera Curly Marta cu ta embasa hopi, tin poder, bati pa verahe. E ta hacié difícil pasobra e pitcher e tira rondó y dje fue dje promé bateador. Awor ke ya caba dje promé bateador na base sin out, por di dos bateador ta bin tuma turno. E di dos bateador ta Jurdrick Pofar. El a bati kuater djeshete, djes i den binti kuater turno. Respetoso tambe. Sí. Lanzamiento ta bola. Chief umpire ta Jaime Rosario. Poco auto un hombre cu foi di minor league a cuminsa bay cu seleccion. I asina el a sigui tur selekshon di Liga Pariba. Lansamento skina skina for strike. Hopi talento, bon hungador fin chikitu, tantu su wante, picheo komo bateo. Parti ofensiva di di e pitcher riba Montículo Boekhoudt ei hopi bon mes. Presentando e pitcher Boekhoudt. E lansamento swing violento foul atras, bon swing tambe. Den e prome wega ku na pareo pa bou Kelly Mata bai di kuater tres i nan si Juri Profar a bai di kuater nada. Ayera Juri Profar a bai di sinku dos. Un anotá un empuhá. Awe nos ta barbá den e sifranan. Para ketu. Para ketu, para ketu. Beisbòl Ta sifra. hopi djaber ku sifra. Si bo no tin sifras, bo no tin beisbòl. Pasobra MLB a bira ta hendenan ku ta hasi analytics nan ta manehá ekipo. Swing foul riba e kurva. Tòg ku basta kurva for e komienso e pitcher Yesiel Boekhout. E no tin estadistika. Su prome wega ta pitcha den serie. El ega djawees parce, djabièrnè pa wak, Sosegá. to pe biawe. Jesiel di banda. E lanzamentu bataso riba dje bal ta pasa bai lag'é i no ta bai juga na primera. El a ta un rolling ku e mester a kohe fásil, pero echo ku el a kai den banda a pone ku e no por a reakshoná bèk saka su man lié, anto e shortstop ka kere ku lo el a kohe. Nos ta mira e ripitishon akinan. E nan bo ta mira no, e pitchernan djawendia, e sistema djawendia, MLB bin abou ta tira masha duru mes. Anto ta manera un tempu Greg Maddux ta tira kai bon pa fila tambe mesora. Juist. Dos koredor ta embasá, un infield, un base por bola. Deshando Trump ta bin tuma turno e tercer bate. Ayera ta un dia basta off p'e pone tambe cu su averahe drop yega tres ochenta i nuebe. E ta e tercera base. Si, despues cu el a bati hopi recio, ta coachnan cu papia cune. El a bai pa swing grandi busca buscando mas honron. E tin dos honron den e lider absoluto den e buelta regular aki. Curva, strike. E tin honron tambe cu ta conta pa dos eigenlijk. Si, si. E tur den tereno esun ey, si bo conte dos lo ta tres e ora. E ta descomunal. Curly Mar ta coriendo na segunda na primera profar. Y era bo ta menciona cu nan dos tambe ta tremendo pitcher. Ta usa nan puse nan? Si. Si, nan ta, pa loke ta trata e picheo, nan ta seya. Tremendo lesamento di e pitcher. Hopi trempan e dos koredornan ke sali. I nan a yega fasilmente. I bo ta mira e preshon riba Boekhoudt. E lubida e tene e dos koredornan ei. E tin ku e tin ku buska modo di sali fe dje inning aki ku lo menos kareda posibel pa e bin bek. Prome inning di mes bo ta tin mas shaky ku normal. Tirando hopi curva Boekhoudt. Otro curva kinan. Dos bola, dos strike. Tremendo partido. Partido di tension, partido di emocion. Y nos tei, nos tei pa trece be bibu y direct. E ta keda graba tambe. Mira Alto. nos, mira nos camera principal awe, cameraman principal. Elmerick. E walking cameraman. E tei. Si? Si, e tei. Lo ta dal un. Mira e publico presente ke men di loke ta ban di tercera ku primera y full full. Lata lata. Swing den bashí riba un bola. Sí, mane ba indiká Jeffrey. Un bala haltu aden, el a choke kuné. Mi ta kere bala lanta tambe un tiki riba dje. Bala move, bala lanta un tiki, el a kue. Y e cuarto bate, Payson Rivier, ta bin tuma turno y e ta e primera base, averahe altisimo di sinku kuarenta i sinku. Sí, diesdos i den bintidos turno. Payson Rivier. Den wega pariba kontra Pabou el a bai di kuater uno. Bai kanta ariba skina djabi. Hopi datos, hopi datos. Eigenlijk si bo ke sigui wega ala MLB ta extra. Kompleto. Presentando e pitcher. Swing den bashí riba e kurva. Sero bola dos strike. A otro ki ta sumamente importante. Hopi importante. Sí, p'e tene den kuadro òf pa e e ponch'é no. Mi ta haña promé inen wega pèrtá aki tòg mi ta haña ku e infielder por un tiki mas aden. Nan ta tuma un karera. Ey, bola alti aden. Sí, pero bo a mira su rekta ta move hopi. Sí. Esei a pasa hoy Trump. E bala e sali pero a move cana bien riba dje enton subi. Si Trump cu dos strike mester cuminsa choca un tiki mas. Primer di y ke bala den wega en bes di. E tin 4 ponche den. El a wanta e swing. Si bon, bon wanta pe catcher tambe kinanan. Si. Ku ta De la Noy. De la Noy, si. Genial. Bon blokia kinan. Yu di Emmylou Jacoba y nos brother De la Noy ku ta toca softball. Su opa ta den un team ku ama Forti. Nel De la Noy ta su tata. Solido di hit pa center. Hopi duro e bal ki ta bati. E center field ta corta bin boden. Ta tira segunda. E e. Hopi duro. Hopi. Straight riba dje tambe ke men di topa e meneer ku yama Riviere tin un tremendo swing mes. Anto ta un switch ta ora bri. Hopi duro. Bon parada tambe na tercera di e corredor. Wa asina duro ku e corredor no por a pensa mes na binion. E partido ta bira un pa nada ariba pa bou aki den kabes di prome corredor di eskinanan. Bo tin Profar na tercera, na primera bo tin Rivier ku a bati di hit y Marta anota e prome careda. Sí. Clay Winklaar, e center fielder ta bin tuma turno. Start e wega averahe di sinku shen. Sí, e tabata un averahe hopi altu. Shete shete ocho, pareu ku e shortstop di pariba, Frans. Sí, korekto. Den ultimo wega nan a kai un tiki. Den e prome wega kontra pariba el a bai di kuater uno. Tiro pa primera, safe na primera. Ayer Clewey Clara bai di 4-2 den e primer wega di playoff, wega di semifinal. Presentando e pitcher, e lanzamento batazo den territorio foul di right cu Nuene no taba yega. Bon publico mes foi trempanki. Sí, pa bo mira ku ta Deus ta apenas kabes di promé. E stadion aki tabata yena e ultimo weganan bo bisa den di tres inning. Sí, awor aki no foi trempa. Bo no tin loke sinta. Si bo ta bin awor aki kòrda bon, si bo ta sigui nos, no tin kaminda di sinta banda di tersera, no tin kaminda di sinta banda di primera, ni tampoko tin kaminda di sinta tras di un play. Buska outfield pa bo bai. Sí. Al lo tin loga warda pa bo. E único manera. E picha sali, bok. Eso sei, E picha, e picha ku e picha como de bok, anto keda pará. El a bira pa tira primera sin sali, anto keda pará. Sei si di mes e manager ta bin sali reclama e bok. Manager ta bin sali, manager ta Joubert. E ta forma e cuerpo tecnico. Hunto cu Ernst Meijer y Samiani Boekhout. El a saca e pia di banda, pero aki nan no hay un bon bista. Pa bo mira e bon bo mester ta parti primera y parti tercera. Ampai nan tarda pa canta un tiki tambe. Si e ta ses e dudoso. Ses e dudoso. Dos careda pa pabou, dos pa nada fe den prome inning. Si ta un ofensiva cu bon por dun'e e chens nan aki. Riba su mes ya caba e ta vervelo. Si. Foul ball. E ta laga out. Si. Esaki si mi mira. Wow. Esaki si mi mira nunca. No. Tremendo gara Como di ese tin catcher. e suerte. Si, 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 si. Tremendo. Catcher sabí reacciona riba e batazo mesora. En bes di, en bes di un hit by pitch, out. Si. Ba, ba, ba yega mir'é ke ta dal de bate bai foul. No dal de bate bai fly anto ta fang. No, esei, esei si mi mira nunca. Mi tira wega nan ku mi ta wak na MLB na e tur dia. Mi mira esei. Nathan Castillo, right fielder, ta bin tuma turno. Start e wega ku verahe di kuater shen punto. Tin dos out. Nathan Castillo de wega pariba pa bou bai di tres tres y nai lo cuminsa ricibi su averahe. Ayer tambe cayendo. Sí, ayer tambe tres tres. Dos wega di tres tres sigui pa Nathan Castillo. Ultimo seis turnonan. Hit. Perfecto. Sí, su averahe tabata boy dos shen, awor e kita cuatro shen. Presentando e pitcher Boekhout. E ta wak bon awor sí pa segunda. E lansamento alto, duro y aden. Bon recta, bon curva. Pabou mester a probecha e instabilidad di di Boekhout. Ainda por probecha un tiki mas. Dos careda, mester cu un par mas si. Paso e no a mustra nada di stabilidad den cabes di Promegi. No, e no a mustra stabilidad manera bo ta bisa Gino y Pormio. Presentando Boekhout e lansamento swing den bashi. Kita afó. Sí. Afó. Curva keda meimei. Tog Nathan Castillo no por a logra hasi contacto. Stadion completamente yen, final di campeonato di Caribe di Senior League. Ta wanta e swing. Bon catch atrobe pa. Yo no grite. Bon catch pa Delanoy. Bon catch. Si. Mane aki nan e primera mester core bien den mustr'é. E pitcher tambe por core bien tiki mustr'é pasobra. Bo tin grite no mustr'é. Juist pasobra. Indica unda e bala ta. Correcto Jeffrey. E pitcher Bukow ta presenta e lanzamento, un batazo di foul den territorio right. Si, un batazo bon topa toch ma y forsa bati pa foul banda di right. Si, ya Bukow tin 29 lanzamento tira. Wow. Bon, hecho cu por bay cuater inning so, esey ta afecta Sinopi. Si. Scoutnan ta bisa bo no, si cu stout bay mas cu loke nan a indica. Presentando e pitcher, Boekhoudt, e lanzamento, swing! Den bashi, strike di tres, ponche, pero dos careda riba dos hit combina cu un bok pa e ekipo di Pabao aki den cabes di prome inning. Mitar inning ta bay, Pabao dos, Pariba cero. Pizza Hut a cumpli cuarenta aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa cuarenta florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness punto cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? E prome tres batidornan pa e ekipo di Pariba akinan den bom di prome inning ta Richney Frans, Aiden Henriette y Givian Sirvania. Na bate Richney Frans, shortstop. Richney Frans e shortstop, averahe shete dieskuater. Un hado sumamente inteligente. Mi ta kompar'é hopi ku e shortstop di Aruba, Richardson, na sistema di hunga bala Sally Andrelton Simmons. Si, nos no a risibí informashon pa loke a trata bista ku tin riba e hungadó Frans. Pero ta un hungadó di ke men ku la impreshoná enorme den e playoff aki. A sali kampion bate tambe, te ainda ta lider. E ta tin un ron tambe konektá. Si, un ron bula fèns. I loke pa mi mas impreshoná di dje ta su sistema di di reakshoná riba hugada. Asina liye e ta reakshoná riba hugada, anto e ta smooth tambe, su man ta smooth. E tin un speed tambe extraordinario na base i ku su mannan. Tremendo bola. E picha slengo di Pabou ku ta Archenou Martina. El a tira sinku inning i un tersio. E tin. Su era ta careda li su efectividad 0.00. Sí, el tira 13 ponches tambe den e 5 inning ahí. Pero e tin un lanzamiento tambe peculiar. Sí, e pecha ta kita bai tambe. Cada vez tin un beuk Sí, y e un dje scoutnan ku ta ligado antigo liga pariba bisa ku e ta sumamente difícil. E manera ke ta release e bala hopi teine nan por lese e bala manera mester ta. Su wind-up ta kompliká. Sí, su wind-up ta straño. Un herky jerky motion. E un fly yeah. difícil. Marta ta bai, Marta ta bai. E e Marta ki sinta wega, ma kon leu el a yega anto? Se bal ta den lo kue tambe. Hopi bon mes, bon, bon speed. Bon speed mes el a bai tras e no entrega yora so el a haci bala di dje completamente. Bon e ta bai schuin, e ta bai e ta e ta e por core mas facil ke tercera base. Tercera base mester bira p'e bai. Maske bo tin bisa cuanto lo unda el a bai pari bek. Sí. Frans a demostra bon bat speed aki nan. Sí. Awor ki curva ta bin. E bala ta. Bala ke catcher. Sí, sí. E ta, e ta, mi ta kere, e, e hecho ku su wind up ta vervelend. E bala ta skonde medio tres su kurpa. Bo mester ta hopi atento komo catcher, komo bateadó, hasta e, e plate umpire. Sí, sí, bala debe kompliká. I ami ta tin Shannon Suarez pa catcher hoy. Pase por bola. Bon bista, bon pasenshi. El a demostra esei henter e torneo aki tambe. Na bate Aiden Herriet. Left fielder. Herriet su averahe si ta dos sinkuenta. Enton nan tin un par di hungadó ku ta bati averahe basta alto batiendo un tiki atras ei. Ami ta pusha tur mi mihó bateadónan dilanti. Sí, mas tantu turno mas mihó. Sí, swing den bashí. Remarkabel ta di Morgan tambe no ta release lié. I pariba ta un ku si nan ke ta efektivo start un wega e korementu. Bia, un pitcher slengu tambe. Sí, ta sier difísil. Sí, ta sier difísil. P'esei no por abri mashá. Sí. Presentando e pitcher. E lanzamento. Tiro pa primera. Epa! E e. Sí. El a drumi. El a kòk in between. El a drumi. Out na primera. Nos tin e ripetishon. Dje hugada aki awor aki si Morgan tira bon lié duru. Sí, sí. Wak promé. Se por p'e segundo laga bo tambe e koredor. Bo tin ku duna kredito na e catcher. Wak e ripetishon aki nan. We mire. Amo, mira ki e instinte dun ku tira. Ta diseño toke. E Ta no, diseño toke. m'a ripará ku Morgan, strike kantá, m'a ripará ku Morgan na momento ku e tira na rudia, e ta tira hopi mas lihe, hopi mas efektivo. E kaki ta, e na, e bachadó faya seña. So bo ta mira bira pa toke, anto e no toke bala, anto mi ta kere nan, Frans a mira e bala den zona, el a kohe dos stap mas. Sí, sí, no ta bon. Bo tin ku laga e bala dal abou, ora nan toke bala, e bala mishi ku suela pa bo por move. Pero ta kosnan ku ta pasa. Kayente wega. Strike. Kanta e di tres. Ponche. Givien Servania ta bini, e center fielder. Tambe un bon averahe. Pa bou bin duro ta vuvuzela oe. Ta pa bou di si? Si. Vuvuzela? Si. Ah, ta pa, agora bon, pariba tin mei brua tambe, zwaai vuvuzela. Si, Ki ora así ta, ta por si, ta por nochi ki ta prende casa ki no so wak nan. Ok. E lanzamento bola. Na ba arma bin bek anto. Si, na arma bin bek. No, loke mi ta bai bisa hoy ta, mi, a mi como demasiado un team cu ofensivo asina brabo manera equipo di Pabou, bo empezó amo bo ta bai un atoke. Bo ta tras dos nada. Un fly relativamente fácil pa e primera base. Rivier ta captura pa out number 3. Foul fly pa primera. Pa bouta pariba ta embasa un corredor. E ta keda coge den tento di robo. Despues di un, dos, tres ta bay. Despues di un inning completo pa bou dos, pariba cero. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe beta ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Sí, nos ta bek for di Theodore Ballpark den zonidonan di vuvuzela. E prome tres batedornan pa Pabou aki den kabes di dos sine ta Shandrion Martinez, Gershon Mogen y Farens Wouter. Na bate Shandrion Martinez e ta batiendo pa e ta DH 400 ocho y den binti turno ayer e no tabata tei. Sí, tata Salun tata Shen Shen yera na sosegé. Awe ta back de line up, un tiki mas atras. El a bati, el a bati cuarto bate tur e weganan que ta tei. Um, Riviera bai bon como cuarto bate wega no ta tei ta pone cu nan a drop un tiki de line up ori. Pero pa toch banaya su bate. Correcto. Shandion Martinez. Lanzamento curva, el a swing basta bon riba dje, curva den. Segun mi e number que ta usa den su lomba ta mesun number que Ke tata ta usa? Sí. 45. 45, korekto. Hungadó di Jandoret Raiders. Sí. Beisbòl veterano. Myron Martinez. E yunan ta gran fanátiko di beisbòl veterano tambe. Nan t'ei. Sí, yu nan tata wan nan team. Sí, korekto. Sí, el a bai bon tras dje kurva aki trobe. Sí, sí. Kontrali. Sigui e bon, Sí. sigui e bon. E, es, esei ta e, esei nan mi sa te análisis ku ami por hasi. Mi ta haña ku tur ekiponan ku mi a mira, Mi ta kere kredito for yu manager yu coach, pero mi ta pa bou ta hopi bon prepara. Batazo basta grandi pa left, ke left field mes tin problema kuné, ta kapturá, bon kore. Aiden Henriette ta kue e liña aki di Shandrion Martinez pa out number uno. Sí, Gershen, Gershen Mogen, e catcher ta bin bati. E ta kuminsá wega ku averahe di tres 33. Gershon Mogen e infielder no kuminsá bin aden. Ta un estelista den toke. Sí, sí. Mi ta kere si nos mes sinta aki tras ta ripará, nan mester tabata mira e primera base Valentina bin basta di normal, di normal loke sa filla. Lanzamentu bola. Por sa ini ki ta hopi importante pa bo para e rally di pabou. Pasobra si bo laga nan kue dos, tres mas, nan ta bola esei gap mas grandi. Korekto. Y bon por laga e parti fuerte di un, dos, tres bate bin ahi na base tampoco. No. Maske cu pabou ta esey ta e diferencia. Nan no tin pariba, nan no tin di pabou riba ley no. Ta tur ta bati mesun cos. Correcto. Si. Try canta. Aki nan mogen diligentemente laga e picha tira. Picha tin basta lanzamento tira tambe. Benibo di un noveno bate di bin bati Wouter. Cu ta batiendo cuatro shete un. Si. Lanzamento, strike. Riba eskina skina, e pretu djafó. Ta mesun chief umpire cu ayera? Si, esaki ta Jaime Rosario. Na primera den Victor Camejo. Lanzamento, tiki asina afó. Bon picha si, pasobra si umpire ta kant'é, mi ta bini nan. Tres bola, dos strike. Pero akinan si umpire a wak e bon. Ya, bini espacio pa ochenta plus. Presentando e pitcher, e lanzamento, swing foul, ta pone e pitcher tra. Pitcher ta yegando 40 lanzamento caba. Cu ta Yesiel Boekhoudt. E tin un inning un test tira, 41 lanzamento, dos hit. Dos carrera, tur dos ta limpi, tres ponche, un base por bola. Presentando e pitcher, e lanzamento, batazo, linea tercera ta coge den gran forma. Nos tin repeticion tambe. Hermanos aki e bomba lo ta facil. Sí. Bo tin negen di bula den bashila ke pasa banda di bo wante. Sí. Hopi importante. Tin ora bo ta lesa e bala. Sí. E bala ku e straight bon riba, riba, riba e bate. Sí. Y ora bo ta mira ta ser ta perde un bala pasobra no lese ke ta duro, ke ta slow, ke tin curva den y no no ta facil. Sí. Wouter ta bin tuma turno, ma nos a bisa awor e left fielder, averahe kuater shete un el a kuminsá kuné. Noveno bate. Ja. No ta wega, ruman. Wouter. Ayera tabata séptimo bate. E ta bati dos hit den tres turno ayera. Bola hopi den. Ora bo papia ku bo por bisa meneer aki ta un bon bateadó, pero bo no ta bisa nada su tras. Kon bon e ta? Anto aki e sifras ta bisa bo. Hopi bon. Kuater shete un ta mustra bo ku ta. Kuater shete un. Noveno bate. Esei ta profundidat dje ekipo pa bou. Si. Kurva, bale bale ke catcher ta pasa un strike. Profundidat di extra tambe. Si. Nos tei. Farens Wouter, left fielder estelar, den e wega ya pasá pa riba bon bai bon. Tres i nada. Tres poncho. Lanzamiento, strike. Tres bola, un strike. Ahora Vuvuzela Knight. E pitcher, Boekhoudt, a presenta di frente. E lanzamento. Strike cantá. El a bin bek bon despues da tres i nada. Táctica di laga e tira tambe. Te ta estelarísimo e tin ku yega shen sin lanzamento un bek. Depende ki e scout nan bisa Gino. Sei mi sa. Swing den bashi. Strike di tres ponche. Uno, dos, tres. Pabou ta bai aki den kabes di dos inning. Un inning i mei. Pabou dos, pariba sero. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SUAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. E prome tres basedornan pa ekipo di Pariba kinan den bom di dos inning ta Johaimry Valentina, Shairo Vargas y Jalen o Jalian Lopez. Na bate Johaimry Valentina, primera base. Johaimry ta batiendo pa averahe di 4.38, 7 hit den 16 turno. E lanzamento curva grandi, bola. Valentina, e primera base, cuarto bate powerhouse di equipo di Pariba, tomando turno. E lanzamento, strike. Parante con ta bola. Manera bisa hoy Jeff tambe tin bon averahe. 4.38 ta un averahe respetá. Korekto. Lanzamento bola. Dos bola un strike. Den wega pa bou pa riba Valentina bai di 2-1. I ayera Valentina a bai di 2-1 tambe kontra di Aruba den semifinal. Lanzamento curva masha grandi mes strike. Dos bola, dos strike. Tin dominio total di su lanzamento a pesar ku el a tira un base por bola. E pitcher Arsenou Martina. Arsenou ta presentá e lanzamento batazo di foul parti tersera. Si, bo ta mira ku ta manera último ora el a saki bate. Si, so bo tin keda atras, anto e rekta tambe ta bin ku basta bon speed i moveshon. No ta fásil. No es fásil. E pitcher ta Arcionou Martina, pitcher slengu. E ta presentá e lansamento den tera. Bon catch aki. Bon bista tambe. Bon Último ora bista. laga e bal i bai ta un balo ku por a e por a piska riba dje. Johaimry Valentina Gregorius, yu di Johannes Gregorius Junior, Johnny. Batazo di foul. Bringando su turno Sí, bon. naturalmente. Sí, Sí. bo laga e pitcher traha tambe. Sí. Bon di focus. E bo ta mira ora un hungador ta bon di focus. E ta sigui e balanan bon. Bo ta mira ke ta saka bate foul e balanan defendiendo su mes. El a bin bon di focus awe. Korekto. I el a karga su su puesto tambe bon. Nos ta di kuater 38. Tur bon ku bo tin komo kuarto bate. Korekto. E e. Durísimo! E bala ta pika bai te profundo ya. Sigur un doblete pa Valentina. Dale duro. E homber e bala ta bati manera su tata. Hopi duro, hopi duro. Bon batazo. Fuerte. Ku outoridat. Bo ta mira e sistema ku ta foul e balanan ku e ta e ta di focus. Sí, e bala bons lanta tambe. Si Trump a hasi lo máximo, Sí, pero e bala ta correcto. duro. E prome batedor den basa atacando ekipo di Pariba. Y Jairo Vargas ta bin slingo contra slingo. Si nan dos ta compañero di ekipo, tur dos ta di Montaña Bou. Nan ta bati te otro tambe den Montaña Bou. Jairo Vargas ayera di uno nada. Epa! A dale ku mi. Sí, el a hit pecho aki. Atacando pariba. Ta embasá dos hombre aki. Sí, e, e, e maneho tin ku bin awor paso. Bo tin meneer Lopez ta bin tuma turno. Bo ta DH averahe 5.83. E batedor ku tin averahe di mas alto, no, despues di Frans. Mas alto anto. Bo tin negen di un a toke pasobra ke men bo ta pone kare di empate na segundo wak ki te pasa. Si, aki bo tin un skohe, manera Gina a bisa, bo tin un skohe ki bo ta besi. E ta un desishon di manager. En ta di mi, en ta di Jeffrey, en ta di niun hende. I kiko ku e hasi kinan su biba kuné? Si el a ke toka ta bon, si e un artefakto ke ta benta abou ei. Parti primera. Bon publico nos ta mira riba pantayanan di Extra Digital. No tin espacio mas tras di home plate. E parti abou di pabou tog e hungadornan ku ta bini tur ku averahe respetoso. Di bon a toke mes ku Lopez. Su tras ta bini Hermanos ku tin averahe kuater 29. I e bochi e catcher Delanoy kuater shete un. Sí. Si no ku te dos ku ta mishi bala menos bon ta Vargas ku ta kore na primera ka risibi bas bola i Henriette e left field. Tur dos ta batiendo 2.50. A marca pa tira segunda, no ta tira. Si aki nan Vargas a koriendo na primera mira ke la bai back masha lega mi di ñuene ta kubri ke mi loke mester sta keda para so si el a tira e bala bai center bo ta sali na kareda. Korekto. Dus mi sa dikon e a kore bai base bek pasobra e primera base ta aden aden tur aden ku por tin. En prinsipio bo mester ora picha sali si e lansamento bola. Si, el a bira pa toke tambe, e ta reda. Si. E hugada ta reda. Aki bo ta mira tambe e strategia. Por laga tercera bia den e toke mester riba tercera largo. Te te esena ta un gana. Fe ora ku e primera bin tantu asina den, Profar di tuma na primera. E ke sei ke men ku Marta ta bai segunda e tercera tin ku keda su posishon. E pitcher tin ku ba ku e bala banda di tercera. Si, si. Mi ten mi tempu di Jandoret, nan ta laga tercera keda, nos a dale largu, bon, traine ku e tur dia riba tercera. Si. Traine, laga e keda para. E ta repa e toke. Strike e prome. Si, bo komo ne? Toka largu pa tercera. Tur esnan ku ta pensa ku pichi por ku e toke, traine ku e keda toka, toka, toka Si. largu pa tercera. E ta bira dificil. Dificil. Si e ta lento p'e, e pitcher no por yega te ei. Tur e tercera ka keda tras drenta, e ta ansha ta tira primera. Si. Problema. Ke tu bai cruza Lopez. E lanzamento E, e ta e, toca, e regalo. tercera ta coge, tira Si, pa si. tercera, out facil. Tira pa primera! Eh. Ay, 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 tremendo defensivamente. Mi no sa Pabou. kon bon esa toke normalmente. Pabou lag'é toke. Anto so akinan E tin ku toke pa tersera. Mester, ata e ripitishon ta bin aki. Mester toka pa tersera, bira e fásil. Tiro asertá. Por poko nan a kueda op play. Danki Dios Lopez tin speed. Pero atrobe mi ta bisa, preparashon, e kuerpo tékniko, nan ta tin un strategia, e primera a bin aden, ba bin dura aden. Ta p'esei ta e rason ku e por a saka out fásil na tersera, ta heri Anto bira tersera ta doble. keda, bo ta mira tersera ta keda, bo tin ku train e un a doi p'e e por toka pa tersera. Pero awor ta pa tersera e tin ku toka tambe. Si, mester, esei ta normal. Wak si e tersera ta brua bin aden bin ku e. Presentando e pitcher. Lanzamento, catcher ta koe bon, bala desvia. Lopez ta embasa e ora riba fielder choice. Ismar Hermanos ta bin bati. Kuater binti nuebe, tres i den shete turno. Anto pa Tercera colmo, base. pa colmo Valentina no ta e corredor di mas belo, veloz cu ta tin na segunda base. Correcto Gino. Na segundo ta core awor aki Jairo Vargas, na primera Jaylian Lopez. Y awor aki si mi ta kere nan ta bati afo no tin out caba. Si, presentando e pitcher, bon blokea atrobe e catcher Mogen. Arsenal Martina, 26 picheo, book out 49. Arsenal tin un inning un tercio tirá. Nan a dale un hit, un hit fuerte tambe, un doblete. Un ponche, un base por bola. Presentando e pitcher, Slengo, Arsenal Martina. E lanzamento, swing, foul atras, dos y nada. Transmision aki a bay next level. Sí, sí. Cuanto picheo, pitcher nan tin aki banda Sí. e banda. Sí, tur cos nos tin. Sí, sí. Completo. Análisis. Promé ku wega. Interpretashon. Interpretashon di regla. Si tin un himno tambe, Gino bo kanta himno. Interpretashon di himno. Gino ta kanta tambe. E lansamentu, bataso pa short. E short tine pa segundo, di buelta pa primera. Bate bala en primera base. Ay, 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 careda. Careda pa pariba. Careda, tiro malo di Profar. Profar. Profar la e bala bon. Sí. Bon fit. Sí, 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 sí. Bala e e e e e relay di e shortstop no ta falta nada nada nada. Nada nada nada. One el a mi sa ku su pivot no ta bon, jugador ta mucho riba dje. Todo caso esaki si Rivier no por a yud'é. Rivier a yuda ku masha hopi. Sí, sí. Y Rivier por a bai pa Stanley sluip e bala. Defendé. Sluip, sí, manera medio defendé, pero buscando pa piki, no stretch largo. E corredor tabata yegando tambe. Prome carrera nota pa Vargas. Fisher Johannes a masa riba fielder choice, bai segunda riba error di segunda base. Eh, de la noite bin bati, catcher. Catcher ta bloque trobe. Ta e catcher a mi ke mende realmente serra y tras. Un par y piconazo ta tin de ki sigur tres di nan. El a tene nechi su dilanti entonces e, e, e resultado que ta duna, o sea, el a tene un duna na base, ne base ku nan ta, no por avansa. Sí, hopi importante ora bo tin un catcher ku ta bloque, hopi. Presentando e pitcher. Martina. Di banda. E lanzamento. Bola. Dos bola, cero strike. Y Delanoy su como catcher tambe tin average hopi respeta Sí. como octavo bate. 4, 7, 1. Sí. Un hit bek empata. Sí, contra Aruba y era di 3-1. Epa. Manda bale catcher. E tigo 30 papi que pitcher. Sí, completamente fue control. Saludo para nuestro amigo Jair Kwan. Tião. Kainan Kwan. Wild É, pitch. sim. Wild pitch, no momento da catch. Ora bala recta assim, tipo, não é uma chance direcionar para recta na liu. Ora tá curva, tá tarde um tigo, vou pôr a chance. É, Beque. Epa, isso sim. Dale, não, não, hit by pitch, Hit bala by muri, pitch. bala muri, bala muri, Sim. bala muri. Hit by pitch. Sim, by back. Na bata bem o Gilberto. Sim, pero e manager a você mister, mister, mister sali, mas um papi go. Sim, mas um pitcher. Portavo dingo tranquilice, tranquilice. Tipo, de um tata na aqui tem momentum também. É. Gilberto No ta tin masha averahe, bou di dos mes, 200 mes. E wega te ku e wega kontra di Pariba, pero e último wega ta na bai drop e den e line-up, e wega ku na gana Aruba. El a bai 3-3. Abo double check esei pa mi, Jeffrey. Si, si, el a bai 3-3 den averahe. Awor aki averahe ta 2,94. Si, e ta tin par jugada kontra di Pabou sensashonal. Si, la Sensashonal. Se logra bon. Defensa hopi bon. Un bala sloppy bai lag'é. Un fly tambe, pero ta tin dos bala ku el a kita hit. Hopi bon mes. Si. Den wega hasta nan sakefe wega manda un pinch hitter ku pa kolmo ta Lopez ku a bin konektá hit. Si. Ta e coach of pitching coach ta? Win? Si. Win ta pitching coach. Win, win. Win Corant. Win extra. E ta pitcha tambe, el a pitcha den pasado. Bon, mi sa ku el a pitcha si, sa. Por ta den torneo open, nos un bai double check esei. Saidir Gilbert. I Gilbert akinan ku posibilidat di hasi daño. Ta un hungadó talentoso. Hopi talentoso. E ta karga un wante, e ta karga un bate, e ta Grande pitcha bon pitch, e tambe. lanzamento. Bola. Hopi bola bo Arsenal. Si. Momento su bola na bira mas tanto ke strike nan. Si, e tin 33 lanzamento, 15 ta strike. Si, Taba taba un bon averahe, e ainda ki si no. Si, el a drenta pániko. Anto ta esei ta tin mester e kalmamentu di dje. Lanzamento, strike kantá riba esquina djaden. Aki nan bo mester un hungadó ku ta kore na primera base, bo ta sinti ki mas sofelo. Si. So dor ke ta den su nervio bo su pániko, bo tin ku bo tin ku deskontrol'é. Purba na kita su focus i no djus abri trankil para asina. Korektamente. Vista di e kamera for di centerfield tremendo. Kantá na kue. Na kue. Esaki den mió no. Mesora ata el a drumi. El a drumi. No. Empate. Si. Empate akinan pa pariba. A ta repetishon aki. Manera nos a antisipá Gino bo ta un kastig vervelu. E bala un tiki alto pero kohibel. Si, si. Aparte di kohibel, si bo mira lubida ku tin koredor na tersera. Pasobra el a bai muchu lento. El a bai lento ora e bala kai fichi. Si, demasiado lento. El a lubida ku tin koredor na tersera. Si, bo no por drumi den e tipo da final esaki. Si. Tin be ku nan kita paga tambe. Si. I e pitcher Martina mester sa difícil sine riba e double play. Si, ta un double play, si fácil. Bon tiro pa primera, bon relay pa primera, double play. Si, double play i ta sera. Sin kareda. Esperando turno, Richney Frans. Joubert 2.94, 5 i den 17 turno. Atenshon tur ku ta na kaminda, awor aki patras happy hour. Sí, No tin. E na yega. Sí, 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 sí. Cameraman, walking cameraman Sí. tin. Sí. Kau bira serio. Sí, kau bira serio. Nan ke mira e fanatikonan na kas. Sí. Close up. Pleonasmo, close up ya cerca. Lanzamento, bola. Un defensa machica aki nan di Pabou. Cu la defende pa 9-6-1. Un averaje bon durante di e vuelta regular. Pero falta di mas be ke la pivot malo, eh. De weganan. Si, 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 si. Dos bia anterior no mira e pivot riba piconazo. Un fly altísimo di foul. Bon, mi be Ale completo. E consecuencia di di error. Solamente e carrera ta drenta, drenta dos carrera shushi. Pero e lanzamento na extra que pitcher tin cu tira paso bo no saca out ey. Si, nan a conta esun prome, riba double play, nan a conta e limpi. Pero esun di dos a shushi sigur. Nan ta bisa double play ta keda un gas dificil pa mucha. Un fly pa left, left field no mester tin problema cune. Left fielder ta captura pa out number 3, pero dos careda pa equipo di Pariba. Aki nan den bump di dos inning. Dos inning completo, Pabao dos, Pariba dos. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos. Celebration Meal, dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks, pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut, Pizza Hut, for the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? E prome tres batedornan pa e ekipo di Pabou. Akinan den kabes di tres inning ke wega empatá na dos ta Curly Marta, Judrick Profar i Deshandro Tromp. Nos ta bai kabes di di tres, e shortstop, lead-off man dje ekipo di Pabou tumando turno. Curly Marta den su prome turno. Base por bola den último turno oficial e un carrera anotá. E partido 2-2. Lanzamento, strike. Riba esquina djafó. I aki e e doló ta bin sinta di kuantu inning book out por picho. Sí, lanzamento, bola. Kuantu bala e por tira tambe. I awor ke tin ku purba na. Llega 50 bala. Sí, e tin ku purba. E tin ku e tin ku purba na e dos sinenan ke por bai mas. Mira na papia ku ta kuater ine por tira máksimo. E tin ku purba na saka sero pa su ekipo. Anto mi ta bisa bo e tin un trabou sensashonal awe nochi den su kuater ine. Abou bola e di tres. Tres bola un strike. E prome ine tambe ta kouteloso kontra di Marta. Marta si. Strike. Lanzamiento, skina fo, strike. Cantari dos. Tres bola, dos strike riba esquina djafó. Conteo ta completo pa Curly Marta. Bola. Sí, ta keda completamente den. Purba ku curva atrobe. Ta confia Marta masha. Bola di kuater. Marta ta e bonus baby di baseball di Kòrsou. Esun ku ta pendiente pa kiba tur record pa loke ta trata Firmamentu komo agente liber for di beisbòl di Kòrsou pa un ekipo profeshonal naturalmente. Aparte Jurdy Profar a dal un infilit den su promé turno. Profar te bateadó, bo kou ta bini, e ta keda afó, e ta keda bou. Bol e promé. Marta koriendo na primera. Su me tambe tin un grandi bisti Sí. na su man. Di banda, boekout. Lanzamento. Esquina chafó. Bon lanzamento, Chino. Sí. Strike, canta e prome. E tin un bola, un strike. Ta impidi. Nan ta pidi kere tin algo ta blendo patras di home plate. Nan ta kla. Den wega pa abou pa riba bia pasa Profar a bai di 4 nada. Awe tin awe ta di un y un. Sí. Busca mo di drecha cos di bia pasa. Ayer la Tiro pa bai. primera. Safe. Ayer la bai 5-2. Un total di 3, 5, 6 umpire. Na linea di foul tambe di left Sí. field y right field di umpire. Korekto. Tiro pa Sí, e ta primera pone bai seis. primera sin sin nada. Den right field nos ta mira umpire Marvin Martina. Den left field nos tin Gerald Zimmerman. Sin grandi batazo, center field bai atras, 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 atras. E tin ku wanta ta kapturá den gran forma pa number 1. Bon kore akinan pa center field Sirvania. Bon speed. Si, bon kore. Bala bon kore. Bon yegada tambe. Bala tin power manera mester ta. El a kore akinan, el a mira e trempan ku mira ku kue. Repetishon tremendo akinan. I nos kamarógrafo aki tras di home plate. Anto, e outfielder nan a demostrá bon speed di outfield. Bon speed, bon brasa tambe. Si. Na bate tambe deshando Deshandro Trump, tersera base. Tin un nada. Despues di un run, el a kuater punto. Si, el a kai den un koi. Si, tékniko nan mester papia kuné bis'é ban pa hit. Si, pero bai primera trobe, kuidando Marta naturalmente. Bai mente primera tambe ta un téknika di un pitcher. Tambe bo ta kita pa no tiki fiskal. Cabin back P. Samento. Si, Bola sabe, fo. Si, umpire no, plate umpire gust'é. Ta fo, anto tiki bou tambe sigun mi. Un bola zero strike. Strike, kanta, mei mei, de rei. E promé. Un bola strike pa terser bate, tersera base di ekipo di Pabou. Di Chandro Trump. Ta bai di lugá aki, no? Si. E pitcher mester primero. Anto bai tambe primera mesora. Di kabes Marta. Rápido. Di mes ku man kens ku korata bai promé bo ta si un tiki mas largu. Si. Pega mas lié. Tira un 5 cm i mei asina. Si ta duru, e short bai Francine den forma. E ta fumble bala. E ta fumble bala. Ora lanta kuné. E bala sali fo'i su wante. E tin ku bira un eror di shortstop. Si el a duda dos bia, el a duda pa kuminsá bai na su man drechi. Awor bo ta pensa, bo ta bai backhand, repetishon ta bini. Korekto. Bo ta bai backhand. Último ora disidí bai enfrente, Si. pa tira lié. Si. Check e score, por duna infield tambe. Se Si. bala dá pa enfrente. Mester bai dos, tres stap na su man robes. El a kore basta tambe. Si. Si check e score ofisial, te ta disidí. Naturalmente. Akinan, ami ta bai pa hit. Si, el a bai basta deep. Si. No mi sa ku el ta hunga na segunda tampoko. Hit, nada duna. Nan score. Strike kanta promé mei mei de rei. Pe kuarto bate di ekipo di Pabou. Payson Riviera dale bala durísimo den promé turno empuhando un karera. E tin oportunidat di manda su ekipo ariba awor aki ku hit. No, kambio lansamentu. Bon bista tin. Bola. Un bola un strike. Koredó na segunda i primera. Marta ta kore na segunda. Trump na primera. E kuarto bate Rivier. Debe ta empatá na dos. Nos kabes di tres. Aten, bola, e di dos. Bon pará na home plate Rivier. Ta sinti. Si. Ta di focus kompleto. Dos bola, un strike, un out. Ku tu bai buska otro montikulo. Pa ekipo di Pabou. Marta ta habri, ta tent'é, bai bin. Ta keda den bola di tres. Si. Na kas tambe, si bo tin famia, 6, 6, 4, 9, yam'é pa selular, bis'é, bai kita su koi karera. Si, esaki por pasa. Si. Mas lié, mas mihó. Si. Lata, lata, stadion ta. Swing un kurva. Ta gañ'é. Foul pa banda di primera. Den patras di tribuna, no? Ta e konteo kompleto. Tres bola, dos strike. Un out, posibilidat di double play, pero posibilidat di karera tambe pa empuhá. Tin na segunda. Aten, ta saka swing toque foul pa banda di tersera. Ta bon pará na home plate sigur. Pasobra 30 bon. Pa ariba di un verwacht un liña ariba e aki ku ta bon pa nan por sali fei. Jane aki. Pa choka ku bala ta tene, el a saka su man lié. Awor entra di auto, ma ariba especie di tico ta kanta den Gio, nan ta slow bo auto. Nan ta slow bo auto. Swing, ta foul, ta aki na pia. Ta aki na pia, ta keda na bida, ariba un kurva ei. Bai bon ariba, je. Si. Bon swing. Compact. O 3 i 2, buka auto tira un kurva grandi ei. Pela mishi kuné. Epa, peligroso koyo. Tiramento di bala pa catcher. Si. O batedó pa ei no. Pacha no sali wata ken. Si, wata ken na. Dal un swing riba dje bisé tene tene poquito. Corredor na primera ta abriendo. Curly Marta tambe ta un, dos, tres stap. E tranca bai duro. Swing mata so grandi pa right fielder. Por mira masha masha ferfelu mes. Un corre Vargas ta bai Vargas ta bai. Vargas no ta yega. E bala ta dal den patras. Jones para den. Un pasa Curly Marta ta dobla ta bini home. E nan ta para Trump na tercera. Y te segunda base Riviera cu su doblete. Manera mi tabata bisa, no ta Nostradamus mi ta, pero bo ta sinti cu e batedor ta bon para na un plate y por poco, por poco e right fielder a yega e bala aki. E bala bay, el a core bastante, e right fielder core bon tambe, respet pa e Jairo Vargas. Pero no por a coge y pa ariba, pa abao ta bay ariba, tres pa dos. Den pianan di Curly Marta. Y te hecho, e lanzamento ta alto, bola prome. De hecho cu Vargas a core asina duro. Hopi bon. Casi yega a pone cu Tromp no ta fe primera, solamente ta para wara wak. Strike canta e prome, mei mei, de rey. Un bolo strike, un out. Awo corredor na tercera y segunda. Tur dos tin chance di nota riba un hit. Tur dos ta den un posicion di anota naturalmente. Tin su curpa tin ke. E ta repe. Bon lanzamento. Si. Net un tiki aden. Pero te bale ey. Awor ey Riviera foul pa tercera masha duro mes. Correcto Gino. E tin un bola, tin dos strike. Curva bai fuerte bai laga catcher. Facilmente Trump ta bin. E ta nota carrera number 4 pa equipo di Pabao. Nan ta tuma ventaha di 4 pa 2. Esey ta e risico ora bo ta tira curva. Bo tin cu tira bo curvanan cu corredor na tercero. Bo tira recta so. Anto ya e curva tambe ora e curva ta bini riba bo un catcher ta ke siña mi. Siegfried Liberio un dje gran catcher no. Ora e bal ta bai bo mester bai tur su trabou. Tin ke den pasobra ora e curva ta drei ta drei contrali bin bek. Ta kosnan chikitu ku nan ta siña bo komo catcher. Bon punto. Si. Bon punto. Dos i dos. Koredor na tersera base tin un out. Duro riba e pitcher i nan ta sigui di pa center. Facilmente Rivier ta nota kareda number sinku pa Pabou. Para instalá trankil ku kareda empuhá na primera base. Nos tin Clay Winklaar. Clay, ata repeticion ta bini. Bala no dje duro ey. Pitcher tambe ta ba bon pa filia. Ta primi mucho. E pitcher ta manera cana bay un tiki den direccion di tercera di e monticulo pa pa coach sali. Anto pa explica nan algo di di scouting, di buscon cu con ay cu. E E tin, laga nos wak cuando lanzamento tin. Si ta ta coach Ernst? No, ta e coach Job esaki. Esaki ta Boekhoudt, su primo. Primo tin papia cu primo. Si. Si un carrera limpi limpi, sinku y dos inning un tercio. Jeff Roca double check e batazo di Trump ki nan a conte. E batazo di Trump ta infilit. Infilit nan a conte? Si, si, si. Nos a double check e. Infilit. Pa Bauer. Di mes pariba tin, di mes pariba tin sero error ku ora ta infilit sigur. Si, ma check e ora ta infilit. Ali Payson Rivera ta leu tambe. No kontrali. Bala sa bai dje leu ei pa un batedor derecho aki den, ni den nobel. Korekto, korekto. Tin solamente un out, koredor na primera base. Mei mei, de rei, strike, kantá promé. Ainda ekipo di Pabou por sigui hasi mas daño. Nan tin tres karera aki den di tres inning. Den di tres inning, korekto. Anotá ya kaba, tin un out, hende na base. Un di e bateadornan peligroso, Castillo tumando turno. Castillo ta di un i nada. Un turno, un ponche. Yesiel, Yeziel, abo sa la con e pronunciacion dje no, con te con ta pronunci'e. 75 lanzamento caba. Sí. Hopi. Mi ta kere saca su lastu inning tambe. Sí. Bo tuma sinku careda, bo ni pakiko lag'e bai tuma mas hopi despues. Si e tene aki nan mes. Bon staf si, bon lanzamento sigur. Pero naturalmente Pabao su bateo ta recio, 4.56 colectivo. Sí, e, e, e ofens, ofensiva di, di Pabao e un cos hopi, hopi, no tin buraco. Esey ta e problema. No tin buraco si e ma yega banda di shete ni mi ta cuida do tre patras ni. Farens Wouter, noveno bate, kuater shete un. Hombre. E ta bira ferfelo pa bo pitch un, ta mane un seleccion bo dungando contra dje, bo ta un seleccion. Pero mi kende bo ta mane score bo tin All Star Game mane na Merca. Paso sen Little League mes, tur be bo tra un seleccion y e turno average alto asina aki. No, no. Señor, rotazo pa tercera, ta sali di foul. Umpire na tercera ta Hendrik Leander, yu di Kòrsou biba na Aruba pa hopi aña. E longa den traisero den tipo den ekipo Athletics añanan 96, 97, 98. Athletics ta gana ku be dos wega pa kampionato, mi ta kòrda. Si, papiando kan dos wega, mi ta kòrda un ekipo surprise den beisbòl veterano keda kuater aña sin gana, keda drei, nan tur gana un premio. Gasta na bar. Sí, gasta na kuater aña sin gana un wega, anto ba keda sin perde pa default. Ora bo ta bin pa bisi uniforme. Sí, bo bo ta gana un cosa. Sí. Dos bola, dos strike. Un laurel di oro, un pen di merito. Kiko ku ta? Pa ki bu record. Sí. Ta yente importa tin por ta mitar, nan ta gana sinku, seis wega, pero nan ta perde un pa default. Sí, De wega. sí, nan perde. Ekipo di Boy Evers, ruman di Yubi Evers, ekipo di Jandoret. Ente ekipo nte mas. Jaziel tumando su tempo. Basta tempo el a tuma. Abriendo na primera nos tin Clay Winklaar, e center fielder di Pabou coriendo inan. Castillo te bateador, tin un out. E lanzamento afo, bola. E di tres. Tres bola, dos strike. Hende na barco bo ta pensa nan ta keda kla banda mitar di dies nen. Sí. Señor lo ta na Isli, Amerika, 25 di juli pa 5 di augustus. Corredor ta bai. Swing e machi. Uma papa! Ponche ta kai akinan pa out number dos. Sí, e ta swing, e ta swing riba e curva ku tres i dos. No por a bin kla ku e lansamento i e ta poncha Nation Castillo di dos ponche awe, despues ku tabata di seis i seis den ultimo weganan. Chandler Martinez, batedor peligroso ku ayer no tabata tin, e ta e bek awe. Den e prome sinku weganan di su ekipo di buelta regular e tabata kuarto bate. Strike kanta prome ta drop e den su kurpa. Martinez ta gust'é masha pero ok. Bon kurva. Sí. E tambe ta seyá. Sí. No ke ta kore slow. No, no, ta kore bon. Chazel. Chaziel. Afó bola e promé. Chaziel Boekhoudt. Un bola, un strike. Pabou ke tu bai ku koredor na segunda. Un mas den posishon di anotá. Ya nan a anotá tres kareda kaba den di tres iniki. Afó, bon tene pe catcher ta e e wen clara lese malu, ranca bai, pero e bala cay fin man dje catcher. Sí, e manera como catcher como ta traina cu e bo cu keda ke bala, den mascota tira, den mascota tira, bo so na cas. Pa con cu ta, bo ta cue, anto bo bia bo ta cue, di ba for simmer tambe. Un flycito di foul. Nan di e corredor a mester riba wild pitch. Sí, bala pica. Sa, e balon bai. Sí. E balon bai un camina. De catch fis un mala kai. Pero bala pica, de momento que bala e lanzamento, mi no Sí. tabata check bo, mi tabata wak e detayenan di e mundialnan di Little League. Anto si e pica así, e ta keda un wild pitch. Ok. E ta foul e. So loke a pasa, el a, el a kue e koredor si e ta tene den su man, ta morto lo e ta ta na Sí. na tersera. Lo ta por ta berat pasobra el a pika. Sí, pasobra el a pika. Si el a bin straight den su man, sí lo ta ta pass ball. Pero e bala keda cerca, si el a kue den prome grepe nan lo ta out na tersera. No, el a Un bon kue, tiro. el a bin ariba kuné. Bala kai. E bala kai su wante. Sí. Anto kolmo te ora e koredor a ranka bai tersera. Swing un flycito cortico den cuadro. Frans ta bin, Frans ta bin, Frans ta bin, Frans ta bin. Frans ta captura e pa out number 3. Pero un total di 3 carrera pa equipo di Pabao aki den di 3. Dos inning y mei. Pabao tin 5. Equipo di Pariba tin 2. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebre en grande cu nos. Celebration Meal, dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks, pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon i tir'é den buzon. Asina bo tin chèns di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut, Pizza Hut, for the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. E prome tres bateadornan pa e ekipo di Pariba aki den bom di tres inning ta Richney Frans, Aiden Henriette y Givian Servania. Richney Frans no tin turno oficial, el a ricibi base ora bola, el a keda cogi na primera den un intento di robo of di bini bek primera. E ekipo di Pabao ta gana ku skor di 5-2. E ta bira toka ta push'é banda primera i Clubidaru man safe. Tremendo, inteligente. Bon pushá. Si, Reggie Frans ta bon den e kos i ayer tambe el a hasié kontra ekipo di Aruba. Den gran forma e ta hasié. Infield, ata aki. Yo, bon, bon pensá. Si. Tremendo, el a kue tur hende fe base, el a kue pitcher, el a kue segunda base. Kaminda el a push'é tambe ta ferfelu. Cha ta bon pushá, bon ta sak'é. Na bate ta bini awor Aiden Henriette. Ta krusa pa toka. Krusa pa toka, atras tres kareda. Si ke mi ba pone Henriette bati nan pa toke so. Ta di dos be kaba. Ta keda un wega laboratorio, nan ke brua e pitcher. So, bo e sirkunstansia normal. Para bo para dal e bate, bo ta dos na base, pensa despues kiko bo ta bes. Claro, bo mester hende na base. Sa mira Valentina bai calenta p'e releva. Frans correndo awor ki sigur un tiki mas cauteloso, el a ripara ke toke no ta bai automatis. Martina ta presenta. Cambio di velocidad bunito, amo. E balo, e balo move manera drei. Ni ariba bia boca, mena un change up straight. Si, mi ke duna un splicacion si ora mi bisa Martina ta presenta, ta e pitcher, ora mi bisa Martina ta comenta, ta Jeffrey. Correcto. E pitcher Martina ta wak e corredor. Swing den bashí, un recta alto. Uma papa! Ponche ta cay aki nanan pa Henriette pa out number un. Sí, mi ta kere e cruzamento tambe. Fei Trempan a duna un strike sin ta necesario, anto el a haña den Chocompé foi Trempan cu conteo di serie dos. Manera pa bis'é, Jeffrey. Kivian Sirvania. Anto ora bo tin un pitcher Ferfel asina ei no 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 laga e corredor ta bai segunda no tin tiro e tol na segunda. Si e bala dje pitcher ta incomodo unico cos e ta keda un incomodo p'e catcher caché te pe tira segunda pero bo tin tene cuenta ke por coge bo na primera. Aki na el a roba e pitcher osea e diferencia hopi be jungadornan loke ami ta mira anto mi ta haña Frans un hungador hopi inteligente Hopi bon tambe. Hopi inteligente. E ta e ta antisipá, bo ta mira e ta pensa liyé sistema ke ta filia. Awor ei bo ta mira ke ta para konsentrá, práktikamente e roba e pitcher. Un ta un pitcher slengu, Sí, no ta fásil. Ta un pitcher bon den su moveshonnan. Sirvanio un dje mihó bachadónan di ekipo di pariba, nan ta purba kinan na sigur ku e un kareda mas. Curva grandi bunita. Sa ke ta un 12 seis mi ke mendi Sí, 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 na sí, ora. sí. Strike cantari dos. Un bola, un bola, dos strike. Buraco botavo. 12 pa 6, un beke nos a splika, pero nan keda den bou ku nan. Blocking. Afó kompletamente bola di dos. Sí. Eu los tin 12 or ku 6 ora balde bin ariba bin abou. Di 12 pa 6. Sí. No ta warda tampoko. Sí, tambe tin. Ta den komunikashon di 6 ora so. Martina. Na segunda nos tin Frans koriendo. Si matase di foul. Keda bon riba dje. Keda bringa su turno. Su promé turno el a muri ku fly fásil pa primera base. E terser bate di ekipo di Pariba. Antes tens masha hopi mes riba dje. Bon speed, bon wante, bon brasa, bon bate. Givien Silvania. Abou. Ta tuma kore tuma tersera. Ai ai ai. Epa. Zay na tersera. Ai ai ai. La gañ'é ku man. Sí, tiro ta alto tambe. E tiro tabata un tiki alto, se pone ku Frans ku tin tremendo speed a yega. Wow. A repetishon ta bini. Wak e slide. Se la tire bon. Wak e. Ah, sí, ta tiro. E sliding ta fenomenal. Perta. E sliding ta fenomenal. Vaya foco e tene ku mante pa fo lansamento. Swing den bashia, bala ta kai di riba primera. Esaki tambe ta huma papa. Bon Ponche ta kai. Bon blokea pe catcher uno. Di dos, wak e koredor na tersera. Ku por nota, riba tiro pa primera. Di tres, tira un tiro duro asertá. Bo blope tambe, ora bala den área, e na tersera pa kore mihó. Tambe di aki nan ta ya 3-9, no 3-10. O wak e standing final di 10 punto. Sí, ami ta no Jeffrey Martina tambe 10. Pa análisis kompleto di catcher. Jeffrey ta un catcher tambe, no? Sí, Ta mira sí. ku emisora. Un tu kos ku turene ta mira, de detalle ta. Sí, catcher, por ehèmpel, den beisbòl, Miami ta catcher komo emergensia. Ta tin pitcher spin ta tira, era un mas grandi Nelly a komentá catcher. Anto catcher sin enseña. Nan por tira aki ke mi di bosa. Bala ta tira kompletamente dead by Hit by pitch. pitch. Un breakthrough aki dan papa ariba. Papa bou. Hit by pitch. Awe basta hit by pitch. Como esaki ta di tres. Esaki ta di tres, korekto. Tres ku ta tira. Pero mi sa ku ta un, ami sa ku ta un break, ta un na mion batedónan. Vargas ta bini, Vargas ta kinto bate, pero e no demostrá esei na sifra. Sí, pero kon bai binta karera ta binchi. Kabo, Sí. wild pitch, karera. Ah, é porque me break juist, ku bala bichi ku kore. Sí, no, Sí, sí, sí. catcher no logra ni mishi bala. No, esei sigur. Esei, mas kere porque veni door ku naño un ah, pa bou pa bisa un break. Sí, pa bou un break. Sí. E un break grandi. Paso si bala no mishi ku batedó ta karera. Na bate ta bini. Vargas. Koredó na primera. Tin un tiki peso, ban pòs machá. Sí. Foul pa tras di Vargas. Vargas ainda den wega nan ku mira. Ma mira ku un bataso kontra un kontra Santo Domingo, ma mira ku un bataso, pero wega nan klave, son kontra di Pariba. El a oportunidat pa hasi daño den latne, no si. A ber tambe den promé di dos innings, mira promé inning. Turno aki ta klave, Gino. Sí, den di dos innings asina. Kurva grandi, ta kere un Sí. dikke bou. Abou. Sí, el a Umpire ku catch ku den. Nee, maar dan mira ku bala drop basta. El a drop basta. E kurva ta gigantesko. Nos tin kamera for center field, da kapte koi nechi nechi. Martina, ta bai koredó primero, no habri kasi nada, nada. Abou, ta bai catcher. Frans ta bin den, Lubida, Timo Speed. Di kapé, safe no. Safe no. Esta nota ku number 3 pa ekipo di Pariba. Sí, e pitcher ta inkómodo. Pa e batedónan, te repetishon ta bin aki. Bala baile ku catcher. Sí, bala inkómodo tambe, bala pika kasi promé ku plato. Sí. Tambe e kurva promé tambe, el a drop hopi. Esei a drop un tiki mas trempan. Mi sako, mi por saka mi konklushon for di awor aki, pero di dos biaha ku tin hende na base. E ta manera deskontrolá un tiki. Sí. Esei, Pariba don asina, bai den konteo, buska un manera di drenta base. Strike, Sí. kantá. Sí, riba, riba banda pretu, di palabra. Sí, ta. Vargas a la Rosia grandi o del área, punta Papa Dios, aki mas. Sí. Dos bola, dos strike. E tin chèns di empuhá un karera mas. Tin dos out. Con Valentina corriendo segundo. Y tambe ta dificil pa nota. Curva grandi. Ta cay mesun caminda cu recta Joe Boy. Esaki si umpire ta canta bola. E conteo ta completo. Tres bola, dos strike. Vargas ta bateador. Valentina ta core. E por cue mas. E por cue mas. Yo no ta cuide. E tin cu cue mas. Swing den bashi. Uma papa! Ponche ta kai pa Vargas pa out number 3. Pero un carrera pa equipo di Pariba kende di 3, 3 inning completo. Pa Bou tin 5, Pariba tin 3. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness punto cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Y nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. Santa Rosa, cu partido Pariba contra Pabou final di Caribe. Pa saca ken ta campeon pa representa Caribe y naturalmente Corsou. Aya pa e competencia mundial di Senior League. Nos ta bay cabes di di 4. Pabou ta gana cu score 5-3. Completamente otro wega compara cu wega di anteayer, Jeffrey. Si. E wega di anteayer Pabou a domina completo, ganando 12-6. Dado momento wega tabata 11-0, faltando 3 out. E wega 5-3, pero na fabor di Pabou. Valentina tambe picha. Si. Y Boekhoudt bay fecha partido. Si, loke nos a premira tambe. 5 careda, 3 inning ta suficiente. Pe. Si, el a tira 3 inning, 86 lansamento, 5 hit, 5 careda limpi, 2, 5 ponche, 2 base por bola. No, je bon actuacion toch loke bo a spera. No, no, no. DJ. Y pero nan ta bisa ta bin fecha foco. Ora ora bay for trala me trama. Si. Scout, tira, cu tur esey nan. E por ta un tiki cansa. Si. Bola. Valentina ta mustrami bon den su primer lanzamento nan. Si, Valentina tin bon speed. E tin sigur su di 2 aña cu ta tira den Senior League. Como e pitcher estelar di Montap. Valentina te mes ta Gregorius tambe. Si. Esnan cu ta tende Valentina te mes ta Gregorius, su broer Didi Gregorius y yu di Johnny Gregorius. Dure batazo cu ta sigui di hit alegremente asina pa center. E center fielder ta corta Sirvania rapidamente tira den instala na primera. Gershon Mogen cu su hit pa center. Si, un bala bon bati, meimei tereno y wega. Nos ta mira repeticion aki nan. Si, a dale duro, e pitcher bay, cay na man drechi. Ante bala pasa net caminda tabata. Si, e bala yun un poco e. Si. Anto pa colmo e tin bon slazo tras. Farens Wouter ta bin bati. Despues Farens Wouter ta bin e parti fuerte. Curly Marta, Profar y Tromp. Si, despues dje ta show. Si. Momento, skina afó. Riba e preto dje skina afó. Pero Tom Sianza no. Sí, oh. De baseball, Softball. futbol, softball. Um, Tur e bolnan. Deportista completo. Riba nivel alto. Sí. Buscando lugar pa sinta. Nan lo mester a warda lugar p'e. Ami si a mir'é den Little ku. Ta impidí. Tin edad di mi yu amper. Tabata hunga pa segun mi Marchena. Bon hungadó. Sí. El hunga pa Blue Ox tambe. Sí. Den dobbel. Y el a bira campeon cu yen equipo tambe. Seri Fortuna, Jong Holland. Sí. Pa loke ta trata futbol FFK. Te ainda ta hunga. Ainda. 36 na NAT, mas o menos. 36, 37. Talentoso. Stadion ñen ñen. Cu e left field su liña bay patras, right field su liña bay patras. Tur hende boncha riba otro. Trae fans tambe de left. Como ta so pa right field. Vargas ta mustra como. WJ. David 2, 3 tapa den toch. E tin ke wante. Facilmente cu man e ta captura pa out number 1. Aki den inning number 4. Vargas tin un bon wante. Bo a mira e cómodo bou di tur e balanan cu la bin den su direccion. Nos tin e ripeticion akinan. Wak akinan. Akinan el a toch bira bira un tiki. Si. Juist. Un tiki straño pero no ta su style pero ya. El a kere ke wow ariba dje. Al final esaki ta. Tal ke wega. Correctamente. A bate Curly Marta. Awe dos base por bola. Strike cantá recta riba esquina afó. Umpire ke gusta esquina afó, Jaime Rosario. E tin asistencia di Victor Camejo na primera, Angel Lucas na segunda y na tercera Hendrik Leander. El a gañ'é ku un kurva. Marta ta rèk riba dje pèrdí. Sero bola dos strike. Tipo un adorno manera Marta ku ora bo gaña nan a mester bo mishi ku e bala den vèlt. Paso e ta bin bèk pa bo. Sero bola dos strike e ta den Chocopé naturalmente. Valentina Gregorio sa sali. E hecho un bistaso pa e koredor na primera. Tin un out, nos ta hungando kabes di di kuater. Wega basta apertá. 5 pa 2, e lansamentu e ta keda bou, e ta keda fo. Bola di promé. Tabata serka. Sí, sí, mi ta kere bala e kai un tiki abou. E ta kambia velosidad bon name. Ta hañando Valentina tirando hopi bon. E promé tres batedornan aki. Swing den bashí! Uma papa! Ponche ta kai akinan pa Marta. Out number dos. Bala bai completamente lag'é afó. Sí, sí. Sí, pa loke ta de e serie entre pariba y pabou, Little League of playoff. Pariba gana e prome 5-1. Di dos Pabou a gana y di tres tambe Pabou a gana 11-7 y 14-10 respectivamente. Weganan di hopi careda. Sí. E bala bai casi la bela catch. Bon bloquea aki nanan. Sí, Juri Profar ta na bate. E ta batiendo di 2-1. Sí, e tin un careda anota. Corriendo na primera base. Ketu bai, nos tin mogen. Profar e di dos bateador riba riba e line-up pa ekipo di selekshon di Pabou. Tin bes bo ta mira ekiponan aki bo ta mira ku Pabou su team ta muchu mas formá ku Pariba. Pariba falta un hungadó ku a firma ku no ponga. Pero bo ta puntra bo mes, ok, ken lo tin ku representá Kòrsou? Pasobra beisbòl ta momentum tambe. Korekto. Pariba por dal Pabou e bira kampion te tin ku bai. Pero ora e pregunta ta, ate a gana e team fuerte di Pabou ei? E mester por bai gana esun di afó tambe. Sí, Kòrsou ta den mundial, definitivamente atrobe den kategoria senior. Strike kanta e promé riba e skina djafó. Dominá e skina afó bon. Sí, bon rekta. Sí, Nathaniel Sanchez e estelarísimo tantu center field komo pitcher dje ekipo no tei mas despues dje playoff y Dennery Meyer tambe tremendo pitcher ku ta tira 93. Señor ta so lento, lento, lento. E tercera ta corta bon. E ta bai segunda. Toc un el lubida. El a canta out. El a canta out. Force out. 5-4. 5 4 No tin ripitishon. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke. E tres prome batedornan pa ekipo di Pariba akinan den bom di di kuater inning ta Jalian Lopez, Tishmar Hermanus y Sheniel O'Neal o Delanoy. Na bate Jalian Lopez, DH, e ta batiendo di uno nada. Por a mira hoy un bista riba e fanaticonan. Bo mira ta cuanto hende tin den stadion. No ta bluff, nos ta bluff. Hopi hende. E pitcher Martina, e pitcher slengo ke Dubai riba montículo pa equipo di Pabou. Strike canta e prome. Nan ta gana cu score di 5-3. Pa ariba tin cu busca moda di bin back naturalmente. Martina tin 59 bala tira. Na momento cu el a abri aki. Fly altísimo di foul significa cu e por bay basta mas. Sí. 105 e por Sí, e por te tira máximo, no? 45 mas. Sí. Ke men di bo por bisa ke por tira sigur tres inning ey. Sí. Awor aki pa riba mirando cu nan tin tiki problema pa batea bo tin cu mira estrategia di bay deep den picheo. Sí, como digo, tira mas tanto lanzamiento Sí, posibel. sí, sí. Tuma mas tanto posibel. Pa bo saké, anto wak bo hasi na kurpa di Isaiah Mogen, ku probablemente lo ta e relevista. Epa, hopi aden. Mishi kuné si no. Akela la mishi kuné. Se tumé, se basa slow. Sí, sí. Inka bo tin ku inka bo punta den hoy. Baka ta. Camera, walking cameraman den veld e te pone drama. Altísimo esaki tambe ta sali completamente pafó. Catcher a bin pero lubida bam. Ni riba da con. Sí, leu. E tras lo ta deboshi ene nan ku noyo ka bini sinta. Nan ta sigui wega kai sigur riba nan telefon via extra su plataforma nan. Sigur sigur. Nos no tin kaminda di sinta pa wak wega. Nos a basta reaccion tambe. Nos tira un bista riba Facebook. Wak e reaccionnan ku nos ta ricibi. Análisis completo weer di Jeffrey Martina. Hopi informacion, hopi cifras, hopi análisis. Epa, fabol. Dal su dede tambe. El a kue pida dede riba e bate. Si, si ta dede si el a kue ta dead ball. Ta hit by pitch. Pero e swing tambe, el a swing bate pasa. Umpire canta foul. Si e bate pasa si. No foul e ta ora. Ah, bate pasa, bon e dead ball. Ta eigenlijk ta swing. Poi bian ta brua den e. Si, si e bate pasa ta swing. Si. Pero e manager di Pabou di un reclama cu ta ponche ta. Ta bo bo swing anto bala dal bo ta ponche. Si, bo mishi ke bate. Le? Bo mishi ke bate, e Si. mishi ke bate, no ta foul. Ah, mi sa ke e bala e bala mishi ke bate anto. No ta ponche. Si, si e swing a pasa, oye tur hende ta confused. Tur hende ta bisa laga e bai manera ta bai no. Si, y e cuerpo tecnico di cosa tog no atento akinan. Yo ta kere e nan ta contento cu umpire canta foul. Yo ta kere esey ta pone nan cu nan ta bin molestia mes. Nan cay riba cu si e tin dos strike. E bala Sí. dare. Correcto. Nan ta bezig ta atendiel ne ne momentonan aki. E coach. Dos bola, dos strike. Tu dos coach tei, tanto Boekhout como Meijer. Mientras tanto e pitcher ta aprovecha di un algun lanzamento. Sí, nos ta den bom di di cuater inning. Hopi cos por pasa den wega. Dos bola, dos strike, no tin out. Esey ta e conteo cu tin aki den bom di di cuater inning. Y nos Sí, ta a repeticion ahí. Su reaccion ta laat, sí. Segun mi, e bate no a pasa tampoco loke nos por a mira ahí. Todo caso, pensei pa abao aki desde que ta keto pa con brua. Laga pasa bai. Hopi be nos también cu cancionnan toch. Laga pasa bai tambe ta un tumba. Sí. Efrem, Efrem J. Sí, laga pasa bai. E ta kla, e ta swing e bate, e ta mustra ku e ta ok. E ta bisando su coach Meyer. E ta mustra ke a pasa tambe. E wega bo bai tur dos kaminda. Si. Bo bai pa bou. Bo bai bo bai Bo bai pa riba. Si. Ta un kaminda ku ta masha difisil pa e bai tambe mei. Si, mesun hungadónan aki a a topa otro den Little League y tabata e ekipo di Pabao ku la bai. Tin dos bola, dos strike. Abao bola di tres. Esei ta e bala ku ta baha hopi. E ta kibra hopi bai abao di e pitcher. 23 komentario riba shen piko likes. E ta foule patras bringando su turno. Jalen Lopez, bon para na un plate. Ese de via YouTube. Esaki ta Facebook. Epa, awor si el haña. Hit by pitch number 4. Hopi hit by pitch y Arsenal. Bala ta move hopi no. Su bala ta move masha hopi mes. 4 hit by pitch. Nan ta manda un special runner p'e. Si, ate si el a keda hopi anto su bala afó a dominá pariba completamente den e promé partido ku e dos ekiponan ke enfrentá otro ku tabata djawees último. Si tòg e ta primiendo basta den parti paden wi. Tin un pinche of special runner ei pa Lopez. Manager ta confia mas. Si e tin cu mi ta kere sali el drenta esaki so te me a bien oki. Si, ora manager de sali MLB no sa train, ora manager bin ta cambia. Si, ta cos serio, el a tuma e bala. Si, el a tuma e bala, asina no no mane prome wega, el a tira bon, el a tuma un carera so limpi si mester bisa, tres inning completo, dos hit, tres carera, un so ta tabata limpi, cuater ponche, un base por bola, e BP si ta tres. Si, e ta. Ami ta un tremenda actuacion Sí, wega di, sí, di sí, presión asina Sí, aquí. sí, sí. Y e no hay respaldo mane di su defensa mane ta. Ela que Tres carrera, dos ta shush. El a laga team gana. Sí, tambe. Ki mas bo por pidi un pitcher rapidor? Sí, sí. Bo ta den di cuater Sí. inning, bo ta gana pa diferencia di dos carrera, anto awe bo tin mas di dos error. Sí, sí. Ami lo, bo sa e ta hopi incomodo anto si bo bay haci un análisis profundo di loke el a tira, e ta ta bon riba e skeja afó ku su rekta e promé wega. Awe hopi kurva. Hopi kurva we. Si wa e e mi ta kere un dje rasonnan tambe bo aki ku bo ta saketa di kuater hit by pitch, pero a keda demostrá ku tres inning sigui na momento ku tiene na base e ta mane deskontrolá un tiki. Si, si. Y el a bay 3 y 2 cu hopi batedor tambe. Tambe. A pesar cu el a tira solamente un base por bola, pero e cuater hit by pitch ta mesco cu base por bola y hopi conteo di 3 y 2. Y asina ey e maneho a dicidi di bin cu un pitcher nobo nobo den e cas aki cu ta Mogen, un tremendo pitcher. Y si bo tin un bon bullpen, bo tin pakiko forsa bai mas leu cu cu den e caso aki pitcher Martina. Paso Isaiah no demostra cu e ta un bon pitcher y bo tin mas bon pitcher tambe cu bo tin rindi na pabo. Si, si. Por ehempel, el a bolia prome inning, Richie Frans base por bola, el a tira cuatro bola di mes y nan. Despues el a logra saca, sali bon for e prome inning, bon actuacion dje catcher y corement di base malo. Despues nos ta bai di dos inning y nan tambe ta tin tres y dos Rio Valentina cu a conecta e doblete. Despues ta bin hit by pitch pa Valentina. Despues ta tin un dos hugada basta bon caminda no a tira hopi. Despues tabata error caminda tabatin tres y dos cu Shairo Vargas. Kimendi hopi batedor. El a bai conteo completo cu nan. Hermanos, e tercera base ta bin tuma turno pa ekipo di Pariba. Tambe a cuminsa e partido cu averahe respetoso di kuater binti nuebe. Bo analisa e line-up di Pabou. Afo bola, tiro pa sei primera. Safe na primera. Ta tin hopi partido cu e damage a bin djabou pa ekipo di Pabou. Awe e sinku karenanan ta anotá den e promé kuater bateadónan, ku e parti ariba hopi karera. Anto kontrali na pariba, nan tin dos karera den parti abou i un karera den parti ariba. Koro ta bai segunda, e tiro pa segunda. Ai ai ai, esaki si no ruman. Bon tiro. I e bate e koredor no tin e gran speed pasobra e catcher ta tira bon pero ta arma hopi. Si. Out grandi kinan. Si, si, si. E koredor emergente. Esei tabata e bisto tambe. Ta ripetishon ta bini aki. La kue tira duru. Si. Si, pero fara e bala tèk fásil. Morto. Mi, Si. mi, mi, 5-3, ami sa si mi ta un aroba play. Si. Pa mi un aroba play ta sobo ku litri riba e pitcher bo ta bira Ernst i Saman tambe. Ta riba su mes el a bai. Strike kantá e promé dos bola un strike. Si. Tur di e pitcher un ratu, por ta e pitcher ta bai lié home. Ni pura. Un cos si nan ta pensa cu e catcher ta slow. Ta tira bon si, pero e no ta release e bala lie. Si. Y e no cu el, e no cu el it. Wa, sinku tres, ami dificilmente mi pon un robo, mi ta parti sinku pa tres. Mi tin un hugada, mi tin un hit and run, pero mi no pon un robo play. Of bo tin cu e letra riba pitcher. Ba habri job y cu ba bay, anto bo sa sigur bo ta yega muy probablemente to. Bastante cerca ahí. E, e cerca de cerca. Sí. E conteo ta completo. Tres bola, dos strike. Pa Tishmar Hermanos. Su prome turno, el a masa riba fielder choice y tin un carrera anota pa equipo di Pariba. Isaiah ante pitcher pa Pabao riba nos en línea. Seco, seco, seco. Winkler también te llega. Esta pica de hit den center field allá. Instalá na primera Hermanos cu su hit. Y aki na Winkler no a busca manera di charge wak e bala pa coloca un rato. Lobo ta para que pica nomás. Sí, ela, ela, mi te quiere, ela rita yo leo que no puede llegar, la va a play safe. Sí, mira aquí. Sí, ela play safe. Aki nan si mester bisa cu es center fielder di Silvania si nan si wega riba e batazo. E ta rit bala mihó ku ku Winkler. Korekto. Delanoy e catcher a bin tuma turno. Awor aki e robo a pisa mi ke men di dos ton. Sí. Alto e promé. E lansamento pa Delanoy. Ami si lo a keda ku Martin Antigua. Martin ta Prácticamente imbatibel, pero hopi fe control debe ser ta ami. E manager decidi. Isaiah Mogen ta su homber di confianza den relevo. Sí. Ora esaki tambe ta bai tiro pa segunda. Ay, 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 otro mas. Regali Pascu. Pa, pa, Pascu te awe, ruman. Ta kiko esaki? Ta riba na mesa na bai, so Ernst ta bira lomba ka na bai. Tin un cosa Falta bayendo respet. completamente robes. Sí. E catcher ta lie, pero e pitcher ta bin lie. La con suak e fei trempan. Tira bon, tira bon. Anto e corredor pasa bai tambe, ke men si dado momento lo tabata scucha. Wak e publico aki. Stan parcial na pabou ta celebra. Sí. Una vuvuzela. Strike canta. Un bola, dos strike, tin dos out. Nos ta den cabes di di cuater. Bom di di cuater, sorry. Un bola, dos strike. Swing den bashi. Uma papa! Ponche ta kai akinan pa Delanoy pa out number tres. Nada pa ekipo di Pariba aki den di kuater despues ku Papa Pasca presenta. Nos ta hungando kuater inning kompleto e partido 5-3 na fabor di Pabou. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebre en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Sí, nos ta bek aki nan ambiente total aki den Theodore Ballpark ku animashon di DJ Pelos. 40 mil watt di potensia. Duro, duro. Ahí nos a mira hopi, hopi hende konosí. Mira nan ahí. Sí, fanátikonan selebrando. I nan ta ganando. Ta Sí, pabou. sí, sí, pabou nan selebrando. A ver, nan ta, nan bai kumpra nan ekipo Vuvuzela bin. Sí, mama di Shendry oh, nos ta mira, ah, ta ta Chapi, m'a bisa bo tin Chapi aki den. Sí. Sí, ta ruman di Ignacio nan di Domi. Sí, di Extra. Stanley Ignacio, tanta di Riley Ignacio. Nos hendenan. Sí. Ok, Trump tin bati. Sí, pitcher Valentina Gregorius riba montículo aki den kabes di di sinku inning. Kontra di e tercer bate Trump. E prome lansamento ta keda bou. Un tiki afó bol e prome. Un bola sero strike. Kabes di di sinku no tin out. Valentina. Esei si, strike kanta e prome. Un bola un strike. Mesora ta bin back ku su strike. E tin un sero mas. Ta sero tin keda ku e awoki. Pasobra hoy nan un chance grandi. Nan a bin sta li Papa Pascu. Sí, Elmerich ta seki nos aki. Sí. Cogiendo un shot. Riba, sí. Ta aki, close up. Sí. Grandísimo pelea, pero completamente di foul. Ta bira strike number 2. Un bola, dos strike. Eh, Elmerich a bin seki nos mes completo. Sí, sí. Elmerich tin. Sí. Walking cameraman. Sí, nos tei, nos tei. Nos tei ke comentarionan acertá. Gino Valerian, den momentonan aki encargá ku e narracion Jeffrey Martina. Ku e comentarionan. Hopi reaccion. Danki, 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 thank you, gracias. Strike cantá di tres. Uma papa! Ponche ta cay akinan. Sí, ponche pa Deshandro Tromp despues ke el a bati e home run den masha mohoso mes pafó e stadion. El a ricibi un total di tres ponche ayera, awe dos. Si ta deshando Trump. Si ta off. Rivier, cuarto bate ta bin tuma tur. Awe ta di dos dos tambe. Cayente. Curva grandi bay afo bole prome. Valentina Gregorius. Purbando, ta hasiendo su best pa wanta ofensiva di Pabou. Pa nan por bin bek. Sí, Riviera awe tremendo. Hit pa center empuja carrera, despues doblete pa right empujando carrera atrobe. Strike canta prome riba esquina djaden, dos bol un strike. Tin un out, cabes di di sinku inning. Pabou tin sinku, pariba tin tres. E wega ta perta, perta. No, ta gust'é. Bola e di tres. Tres bol un strike. Basenan ta bashí naturalmente. Peter Rivière dos i dos, un anotá, dos kareda empuhá. Ayera tambe ta ta kayente. Sí. Gregorio riba montículo, tres bol un strike. Completamente afó e lanzamento bol di kuater. Rivière ta kana bai primera ku su number 49 den lomba. Payson Rivière den e promé partido den Pabou i pariba bai tres i dos i ayera kontra di Aruba kontra di Puerto Rico el a bai di kuater dos. Kayente. Tres RBI ayera Payson Rivière. Gai di Vianzo Ballpark. Sí. Afó. Bol de promé. Clay Winkler. Abriendo un, dos, tres tap na primera Rivière. Clay Winkler es center fielder tomando turno. Valentina ta sali. Check tu kos, wak intenshon, naturalmente. Rivière por tin. Kita su pechi, bistié bek. Huntu un tiki kos teki na su mannan parti pa tras. Sí. Tambe tin. Drone riba veld aki. Epa, Vamos esaki. foul, foul ball dal den drone. Strike kantá e promé, un ball un strike riba e skina djafó. No mi drone ta poko abou si. Sí, ta, e ta bala bo dale. Sí. E por strobe un adónan tambe di, di mira e bala. Eh. Sí. Sí. Si batazo duro entre tercera y short di hit pa left field. Sí. Fierte intentá pero ta para na prisa segunda base. Y Pabou ku menasa aki den den di sinku inning. Drone riba tereno aki. Na Merca masho nan a basha drone abou. Sí. Mani Miami ne. Ate hit aki solido entre tercera y short. Nathan Castillo tin bati. Awe Nathan Castillo nada, dos ponche. Bate Nathan Castillo, right fielder. Nathan ta bateando di dos nada, tin un out. Tin un out. Aki ta bateo. Nada ke ni toke ku un out manera mi a mira na algun okashon den e serie aki. Di parti di e otro ekiponan, no di Pabou si. Si, tin un out tambe ke bo tin sacrifica di dos facil. E ta keda afó bola. Tercera base para un style manera e ta anticipando un toke pero probablemente no tin toke. No. Nan no sorprende bo ku toke aki. Sí, korekto. Luego aki tin un pushé of dreke. Aki nan coach no ku pasa seña. Trata na brua e ekipo den defensa. Sí, laga nan kere un kopo Sí. otro. Valentina sali ku un ponche. Strike kanta e promé. E bai riba segunda. La drinta i bou safe na segunda. Remarkabel ta ku Pabou no a purba niun robo kontra di e catcher Delanoy. Bon catcher, bon defensivamente, bon bate tambe. Sí. Pero un reuster firma ku bien kos. Trankil. Studia na studia na skol, wak ku scholarship. Juist. A bai Hulanda. Valentina Gregorius. Sirotazo lento, lento, lento. El serie de un 30. Nada choice con primera. El tiro largo para primera. Out na primera. Di 5-3, 53. Tercera para primera. Out number 2 ta kai aki nan. Sí, bon out, bon tiro, tiro acertá di Tishmar Hermanas pa e primera base Jay Jan Lopez. Nos a mira e repeticion aki nan. Bal no kue bon. E, e, e pitcher a vries e bon name. Swing grandi, saca un bouncer fácil. Tiro pa primera. Acertá e tiro. Out na primera. Correctamente. Shedrion, yu di M&M, Myron Martinez ta bin tuma turno. Nos bon amigo. Sí. Batedor peligroso. A mi ta hopi ta pa bolé intencional aki. Awe ta di dos nada. Cuanto bate ta ta? Sí. Sí, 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 sí. Bon anticipá aki nan pa Sí, Jeffrey Martino. Esaki ta deporte extra. Si, si. Totalidad. Si. No bai riba mogen. Primera base ta bashi, bo ta un force out tur caminda, bo ta un deep tambe. No laga Martinez gana. No. Por gana. Y Carbón, bo ta un mas deep, un bala, bo saca un force out na tercera, bo saca force out na segunda tambe. No un tiki mas tranquil. Y Mogen no por drag awor aki. Esta dificil. Como vida di Rosario, na momento cu la mira yen infielder ta core binse cu e pitcher, ban pa speed up e wega. Wak e publico ey, publico parcial na pabao, awe carga cu vuvuzela. Ja. Wak ta tur dos banda. Si. Wak ta zona mane aña nobo despues tiro den haf di Corsou. Botonan di KTK, touwbootnan. E base ta yen, tin dos out. Nos ta den kabes di di sinku inning. Pabou tin sinku, pariba tin tres. Gregorius presentando. Afó bol e promé. Anto e tin ku tira strike pasobra no tin espasio. Pero Shamoke dal e bala bon, e liña duro pa tersera, hit solido pa center. Sí. Di 2-1, por poko di 2-2. Sí, ta tin bon liña pa tersera. Sí, sí, ta mei mei. De Rey, strike e promé. Un bola, un strike. E pitcher no mester bala ta akinan, tira recta mei mei. No. Tin kuminsá varia akinan. Si no, Mogen ta konektá fuerte. Mogen te bateador, e te catcher. Señor tazo duro pa short, ta cuida en gran forma, la ta flipa segunda fácil. Di 6-4, 64 short pa segunda. Out number 3 ta cay. Nada pa equipo di Pabao aki den 5, sugando 4 inning y mei. Esto bay pa repeticion. E partido ta 5-3. Pizza Hut a cumpli 40 aña y asina nos ta celebra en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks, pa 40 florin. Cheese yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina, bo tin chance di gana un di e day pass nan di Corendon for two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno, ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB. We know government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan facilmente. Empresario, aplica awe mes pa Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. Y lo bo ricibi un telefon Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca bo Samsung S23 cu 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 of bishita flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplicabel. E coibe daki. Nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. For di Santa Rosa, naturalmente. Bista riba fanatico akinan. Mostra un par di pariba, un par di pabou sintá einan. Tur caminda na concentra fanatico na un banda. Mayoria na caminda nos cameraman ey. Si ta fanatico nan di pariba ta sinta. Pabou concentra hopi na Marex. Parti Si, primera bon shot, base. bon shot di Elmer aki. Bon, si mira. Ey pasa Lochong, Santa Rosa. Cu si bisa cu Babay Baseball na mira bo ta cla. Correcto, bo ta on. Nan ta bisa, cu nan aki den, bo ta bisa na net boy Barbie. Babay baño. Isaiah the pitcher riba monticulo pa equipo di Pabao strike canta prome 0 ball un strike. Aki den bom di di 5 inning. E bateador ta Gilbert en segunda base. Fly sí, te primera ta bai largo, hopi, kore, bai, ta yega te pafó tambe di vèlt. Gilberto tin un bataso largo konektá pa lèf den prome, den di dos inning. Pero basta leu kuné. Sí, Wouter a dominá fásil pero bala basta profundo i Wouter ta profundo atrobe. Sí. Saidira tin poder. Gilbert ta yu dje manager tambe Gilbert. Foul. E ta nieto Di Gurney Jansen. di Gurney Jansen. E anto e ta sobrino Di Nelo di Jansen. Nelo Jansen. E ta segunda base number 22 den lomba. I bisanieto di En Paz Descanso. Dje grandi nan. Sí. Hubert Jansen, Hubert D. Jansen. Correcto. Abao bol e promé. Un bola, dos strike. No tin out. Nos a caba di cuminsa inning number 5 aki. Loke ta parti abao di 5 pa ekipo di Pariba ta un team naturalmente. Aden bola di dos. Y Zion sali dilanti ta tira dos bola. Tin un pitcher ta calenta pa pabao in case of. Semper bo mester tin un guy ready. Pasa e yama Nika. Marta un ano basta deep den short manera semper. E ta conecta e primera ta bay e tin ke wante. Ta capture. Out number 1. Fly pa 3. Sí, bon jugada di Payson Rivière. Bo ta mira ke bala tin cosa den. El a bay deep den e bala mester agacha un tiki ke bala. Un bala ku bo por bay ku muchu style. Ku e style pasobra e bala ta tin hopi moveshon riba dje. Claro, el a segura tambe. Correcto. Wende bay si dushi bala tin ku kai. Reshni Frans, e shortstop ta bin tuma turno. Curva grandi, strike, canta e prome. Isaiah Mogo tin un inning picha. El a tuma un hit, un ponche. Dieskuater lanzamento so. Cero ball, un strike, tin un out. Fanaticonan aki bo ta mira neo. Gran forma extra. Suya ta so duro, e tercera ta klanta con e fácil. Tiro largo pa primera. Di 5-3, 53, tercera pa primera. Out number 2 ta kai kinan den bump di di 5. Sí, nechi, nechi tira pecho, sin tira duro pa demostra brasa, flip e bala, e bala cologa e primera den pecho di e primera base. Esey ta di Deshandro Tromp pa Payson Riviera e out number 2 ta bay. Na bate Aiden Henriette. Awe dos ponche. Sí. Henriette left fielder. Prome turno ponche. Di dos turno den di tres inning ponche. Den di dos riba e line-up dje ekipo di Pariba. Y e ta net dilanti dje e bateadornan peligrosísimo di Pariba. Que su presencia riba base ta solicita. Sí. Importante. Strike cantá e promé. Cero bola, un strike, tin dos out. Wega cayente Gino, 5 pa 3. Sí, bon wega. Strike cantá e di dos. Riba esquina djafó, cero bola y dos strike. Pabao 5 carrera, 7 y 2 error. Pariba 3 carrera, 3 hit, 0 error. Apenas tres hits. Sí. E lanzamento, Zion. Swing and bashi! Uma papa! Ponche ta cai aki no bia mas pa Ariat. Out number 3 aki den di 5. Nos ta hungando 5 inning completo. Pabao tin 5, pariba tin 3. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno, ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan facilmente. Empresario, aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. Y lo bo ricibi un telefon Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca bo Samsung S23 cu 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida aki. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebre en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. E prome tres batedornan di Kòrsou Pabou den kabes di seis sine ta Farens Wouter, Curly Martha i Jurdrick Profar. Na bate Farens Wouter òf Farens Wouter. E ta batiendo di dos nada, fly pa right i ponche. Òf ponche prome kaba fly pa right. Farens Wouter ta drilling. E rumannan ta hasi deporte tambe ta ta bisa mi. Sí? Sí, un ta kore kabai, otro tambe ta hasi un otro deporte. Nada ku bala. Bicycle. Sí, no. Kada un ku un Sí. otro tipo di deporte. Sí. A keda mo fake man di rumannan. Nos ku un tempu, mi sa ku mi a yega konta bo, ta tin un un ruman di Mario Sremer polis. Un dia Mario Sremer bisini e gewoon presenta na warda. Ya i sa nek. Bo si bo ta eneier, e ta bai. E nan pasa otro mes. Sí. Pero mane Willy van Thijs tambe ku Chal. Sí, dat e ta bai. Completo. Sí, esei ta mane di otro mama mes. Sí, eso. Sí. Awa candela, contrario. E lanzamento bola 3. 3 bola 0 strike. Sí, aki ta Ora nan mira que gaita ensayo con nano. Mario ensayo con nano. Digo, mel de bola, que la su costa ni am huejo. Ahí so se acabó curva. 3 bola 0 strike. E conteo. E rumana Pa Farens Wouter. O sea que rumana ta entra profuerk tambe pa otro. Sí, ahí sí. Mei pase otro. Een eire. Strike cantado riba esquina Jardín. 3 bola un strike awor e conteo. Saludo pa henter e team ku nos ta trahando huntu kuné. Awe Luis un tei. Luis a fiesta mucho yera. Sí, yo laga Luis un bisa también aki nan. Nos un aki nos ta papia tambe. E lanzamento, cerca. Cerca, cerca. Bola, base por bola. No, nos no ta sigur ku Luis no tei. Sí, pa, pa, Luis, pa Luis tei. Sí, sí, sí. E check ku Luis Samon beki. Ku Luis tei. E nos na bate ta bini esu Kelly Marta, gai vervelu. Ta bini Elmerick, of ta bini Elmerick, ta bini Kelly Marta. E nos trahadornan ta Elmerick, Luishawn, Ati, Pedro, Juni, Marcos, Ruiseño. Luis ta na caminda. El e busca Kentucky bin. Eina ki tin nen hopi interesante. Patazo pa tercera, tercera ta coge den gran forma. Tiro pa segunda, den tera, ta recupera, tiro pa primera, safe na primera. Tremendo hugada di Joubert. Sí, el a coge bala aki, el saca doble. Ta so Curley ta core, p'esey. Sí. Curley a sali bai riba prome bala, despues cu e pitcher a caba tira base riba bola. Sorry, pero tremendo hugada di Joubert. El a pique bala aki anto ainda tira primera base. Sí, tira primera, masha bon mes, masha bon mes, hopi bon. Si tabata pa Marta ta kore ta ta otro kos. Sí. Lo ta su duro bati pa tercera, no? Ideal pa doble. Anto direct. Bon forsa. E ta wanta e swing strike riba e curva. Cero bola un strike. E conteo pa e batedor Profar. Si bo tin ku, si bo sa ku cero akinan, ku 5-3, bo parti fuerte ta bin tercer, cuarto, quinto. Bo tin chènsi ku bo por kue dos karera empatá e partido bai shete no. Wak ki bo por hasi. Profar awe korekto Gino. Profar awe di tres uno i e catcher ki nan no intentá yun bia riba dje. Manera mi bisa kaba. Cheniel Delanoy. Awor ki si ku a tin pasa. Si, ma mire. Ah no, esaki si ta un kore, ta kore bon. Si ku a tin pasa. Ta bai. Swing, foul. No, e ta ne roba caba, por la que vaya. Sí, sí, sí. Vamos, Jeff. Sí. Den Saludo pa nombre Jair yo. Juan. Den yo su nombre. Marcelo. Un bola dos strike awor pa Jurdrick Profar. Is bola para un rato pa tur hende. Sí, sí, sí. Ta impidi den tribuna. Ta impidi pa media nan Sí, tambe. sí, sí, sí. Sí. Elmerich no por ta. Por hay un close up. Si. E pitcher. Valentina presentando un conteo di 1 y 2. Tiro a primera. Mata no ta cu un lead grandi, pero ta core bon. Si, ta liye. Si. Bon speed. Aki nan hopi haci un pitch out. Hopi, hopi catcher no gusta pidi pitch out. Segun nan ta pensa e pitch out ta bana. Si. Nan ta bati bo cu e terren asi bo tin mancaron. Correcto. Si, nan bo segun pidi pitch out pidie. Patazo bon e te alba dou play. E ta dal abou tambe. Pa segundo pa primera. Si, bala cay. Lo far un core ora ba cay bo tin cu lanta bek core. Di short pa segunda pa primera double play. Tres bateador tin bati. E ekipo di ata repeticion ta bin duro pa short. Short ta pase e segunda tira di piconazo. E primera base a sa unda ta. E ta coge pisa saca out. Pero extraño. Si. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. E prome tres bateadornan pa ekipo di Pariba aki den bom di seis inning e partido 5-3 na fabor di Pabou ta Givian Silvania, Joaemry Valentina y Shairo Vargas. E prome lanzamento ta bola, un bola cero strike. E parti fuerte di Pariba ta bin tercer, cuarto, quinto bate. Y que aki bo tin cu purba, despues baya tanto cero asina atras y otro fe pabou. No ta un cos masha normal den serie aki. Bin back si. Strike canta, si, mester cuminsa haci algo. So, ma despues di aki ta seis out mas. Of for di aki nan ta seis out mas a sobra pabou di saca pa nan por yama nan mes campeon. Wega perta. Y Joubert mes a bin bin coach awo aki na tercera. Si, Joubert mes a bin. Anto mester bisa cu pabou practicamente no a ni un wega perta. Ta un wega cu Puerto Rico bay lan di 6-0, pero nan a bolto score fe den di tres inning. Pero ke score aki den di seis inning pa dos carrera di verschil no tin. No, mi tampoco mire. Ora ki ta recta don bin tres ball un strike. Si, e core e bateador aki ta importantísimo pa subi base. Pasobra bo tin un purba na pone un presion riba ekipo di Pabou den di seis inning. Si. Strike canta. Strike canta, strike canta. Bon bala, bon bala. Bon bala ta. Si. Bon bala ta. Bon bala. Strike canta di dos. Gilberto ma bula bula un tiki na tercera y mi ta kere. No reclamando, reclamando cu net awor kay tira strike. Stance un base por bola aki. De ángulo cu e ta mira e sistema cu e bateador bula ta otro fe di ángulo cu nos tin. Si, correcto. Bon skina di. Nos na net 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 tras e catcher. Sirvai donde bon bateador. El a cuminsa e partida aki cu 4-7-1. Si. Bon center field tercer bate. Awe ta di dos nada. Swing den bashi e e strike e di tres. E auto aki ta auto di gana. Si, Remarkabel ta ku Moco tin recta pa pasa hende. Si. Bo ta mira e chikito ei pero oye kurashi tambe. Potente, potente anto ku kurashi. Si. Te auto di gana dikon? Pasobra bo ta bin un powerhouse ta bin awoki ku ta Valentina Gregorius ku tin poder. Pero awoki Valentina dal un doblete mes of horon wega di keda 5-4. E kinto bate Sos Vargas no a demostra masha kos ke men di despues djaki bo no p'esei bo sa pone kareda na base anto lei kareda di empate posibel empate bin bati den pianan di Johannes Gregorius. Gregorius a swing masha grandi mes. Sero bola un strike. Ta bai pa kura. Mogen tin 27 bala tirá, 18 ta strike. Hopi bon. Martina tabatin 6 ocho, 35 bola, 35 strike. Kasi pareu strike ku bola. Bon. Sí, e tercera base a bula cabeza ku e bala caminda e shot tabata einan caba. Y mirando cu Valentina no tin speed, lo tabata hugada pendiente di un gran hugada di e shortstop cu ta Martin. La bula tambe, so si lo tira cabeza, keda sin mishi cune tambe lo ta bon. Sí, e brasa ke tiene lo ta interesante pa wak. Sí. Asina mes, bo mira cu lo sigui e bala, e bala dal den wante bin laira, Marta cue. Sí, si no cue, corredor tin chance di bay segunda, mirando cuanto e left field lo tin cu core pa bin aden. Un koredó emergente. Vargas e kinto bate ta bin tuma turno. Awe tin un hit by pitch, kareda no ta, e tin un ponche. I e ta esun klave, so diferente okashon el haña oportunidat di trese su ekipo bek den wega. Fue dje wega anteayera tambe. Ayera kontra Aruba di uno nada i Vargas den e weganan, wega pariba kontra pabou di kuater nada den e wega ku di djawees ultimo. E ultimo wega di e buelta regular. Umpire ta cana bini akinan pa haci cambio hunto cu e manager cu ta Joubert. Nos pone un shot tras di home plate aki. Marchena ta bin core. Marchena tabata e pitcher cu la habri. Guijeron Marchena. E pichi ku lo abri pa e den e wega di djaweps. Guijeron. Ban wak di paske na momento di tenshon aki den Theodore Ballpark. Klave klave aki Shairo Vargas. Swing foul atras. Y Shairo akinan ta haña oportunidad pa haci algo pa su ekipo como quinto bate. E mester ta dekking pa e cuarto bate Valentina Gregorius, pero te ainda mi no a mira, mi mira con bata su clave. Swing grandi den bashi, berdad. Durante e dia regular nan tin averahe mas abou e ku Eden Ariet, dos sinkuenta, kuater i den dieseis turno. Korekto. Ma wak di pasa, sero bola dos strike. Pitcher di banda ta bini un bola abou. Komo komo coach bo no por hasi masha, paso e ta e ta un powerhouse e ta, un guy ku ta handle bate bon e ta, ku ta bate di hit. Bo ta tras pa dos karera ke para por tin para lèk. E koredor pensa ku bo ta haña un bala entre dos, was komo bo mand'é home riba e batase. Nada otro. Aki ta kontakto ta hasi. Epa, Lion Gapper. Ah, ta pika extendé resultado te patras aya. E left fielder ta korta. Nan ta par'é. Mester. Nan ta par'é. Ata pariba ku dos koredor na base. Vargas a duna di su parti. Nan bai tir'é afó, mester a tir'é aden. Y perta aki nan gran bateador ta bini. Lo a bira serio. Jelian Lopez. Doño di vèn X sinku tres tres, vèn blanko, ta strobado, X sinku tres tres. Perta wega bira kandela aki. Dos koredor den posishon di nota. Aki bo ta mira e skohementu di visitante. Sí. Ban wak ki ta pasa ku Lopez aki. Sí, Lopez ta el a kuminsá e wega djawe averahe 5.83. Sí, bon batidor mes. Ta para bon na un play tambe. Un fielder choice anto un hit by pitch. Loco ta presenta cu un tremendo curva aki, cero bola un strike. Oportuno Vargas awor ey. Out masha clave mes. Presentando e pitcher Mogen. E lanzamento swing foul atras. Curva trae curva. Sí. Momento di tension, cero bola dos strike. E bateador ta Jalian Lopez. Doño autonan ke tu bai ta parkeer kon ku ta aki den. Awor aki bo ta kere bai sali den momento aki. No, lubida. Esperan ta serene gewoon. Sí. Mi mena a sera mi anteayer. Swing den bashi, out grandi. Sí. Strike di tres. Sí, bo, bo no ta ke awoy Ponche. nada otro ku no ta un ponche. Pa yu en avansa bai un camina. Wega di hopi tension den. Ponche. Hermanas ta bin tuma turno. E tercera base. Hermanas a conecta un mooi pa center. Clave, clave. Dushi wega. Tension. Momento di tension. E e tin oportunidad unico di empata e wega cu un bon batazo. E pitcher ta presenta e lanzamento alto. E tin wak tambe e curvanan en bai pa nan por nota careda di cuarta ventaha y careda di empate riba wild pitch. Sí. Bo tin cu tira e curva tambe, si. Ban wak ki ta pasa aki. Ata e cota bin. Un bola cero strike. E lanzamento, un batazo. Cu ta e pica di hit. Pabao ta empata. Hopi hende riba veld. Ay, ay, ay. Pariba ta empata. Ay, ay, ay. Aki den ta un euforia. Pariba ta empata na sinku. Ay, ay, ay. Ku dos out. Euforia. Bala bon koloká. Hermanos ta deliver. Ata repeticion ta bin aki. Wak e bala ei. Niemandsland. Bata a pinta manei ku Nathan Castillo por a tira un salto mortal increíble. Wak ke bos. Awor ke dos coach tin riba veld pa di tercera aki. Dos coach huntu. Men mei wega. Momento di tension. Ok. Tishmar hermano sigui grandi. Sí. Y manera bisa un promé la comenta un boit. Na mo manera di robo hoor aquí dame. Sí, sí, 5 pa 5. Sí. Momento maneta bo banda. Ta bai ta corre bon na. Un fly, Ferfelo, Ferfelo, Ferfelo pe primera. Primera po llegué, tin wante, tin wante. Eh, la kue, bon jugada, bon jugada, bon jugada mes. Bon jugada, bai pa atras asina kue bala asina, tremendo jugada, pero Tishmar Hermanas sa conecta un hit pa right pa empuja dos carrera despues di seis inning completo. E wega ta empata na sinku. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishita flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Sí, nos un shot akinan di e barbecue ku ta tumando lugá aya den Outville. Sí, tremendo. Fiesta completo ahí atrás. Sí, fiesta completo. Nacimiento ahí tin. Sí. Babao nan ta. Tremendo ambiente. Bon shot. Oké, Nel Moreno ta drum. Ey, pero wa sinta, mi te no, mi te ke, mi ke Delmer. E prome tres batidornan pa e ekipo di Pabou. Akinan den kabes di di shete inning. Ke wega empatá na sinku ta Deshandro Tromp, Payson Rivière i Clay Winklaar. Kiko a bira hopi serio. Hopi serio. Empatá lastu inning nan kos serio aki. Pero Pabou ta manda parti fuerte ke ta bai tercer, cuarto, quinto. Tres, cuarto, quinto. Basketball intencional pa Martinez ta clave tambe. Cero ball un strike. Lanzamento den tera. Un bola, un strike. Pa e batedor Deshandro. Completamente otro wega compara cu anteayer. E prome vuelta ora pa riba topa pa bou. Sí, wega ta 11 nada den di 4 inning. Presentando e pitcher. Lanzamento, batazo di foul. A ver si ta style di Ray Lover mes mes. Sí. Bo ta sinti dam, caliente, guaye dam. Caliente, caliente awe. Quedó ballpark completamente yen. Porque cada un out tin bochincha mi ta bisa. Sí. Cada un carrera, no pa cada un hit. Epa. Batazo que segunda Berba de gran tiene. forma, no puede hacer nada. No se retira mes mas. Sí. Pitcher no por logra que. Sí. Pitcher no ta cai pa filia, Sí, mané pa correcto. pinta bisa fei cuminsamento di wega. So tu rola in mei pitcher e me seta pero Sí, a repetición Sí. aquí. Sí, la vai caba. No? Sí. Anda bai completo e no ta cai pa filia. Gilberto Gilberto be range, bon range. Sí, bon range, bon tirada tambe. Un corredor cu ta core basta bon, cu ta Tromp. Cualkier corredor pisalo tabata out na primera. Bon, Eh. primera no tene tampoco. Todo caso. E hit aki di Tromp ta sumamente importante, mirando cu ta bin batedor sumamente peligroso, anto cu ta handle bate bon, bo ponga mas hopi tipo jugada cu nan. E Payson Rivière. Remarcaba cu e catcher di pariba. Ta tene corredor nan. Nan no nan no ta ni intenta di roba corredor nan di Liga Pabou. E banda pitcher. E kere nan ta bai un gesti paso bo tin bo mes un tiki mas agresivo. Fly altísimo aki nan. Dolega bebe primero aki. Si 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 si. El a kue. El a kue. Ba mira ku e catcher a bai. Tur hende a bai riba dje. Paso e sa ku e ta duda un tiki. Si. Un dje mihó batedornan Payson Rivière tabata tin tres karera dos karera empuhá. Bateo sólido a kai ku fly aki. Si ta Valentina Gregorius tirando bon si eh. Tirando Sí, bon. tremendísimo. Ketu bai tremendo speed variando su lanzamentonan. Anto e ta manera tin un confianza, tin un gana di gana tambe den dje. E no tuma carera. Bo auto tuma tur carera. Y bo sa keda pasa tempo un do ora cu bo ta bati, bo ta sinti bo bon. Paso e tin tambe dos hita we, Gregorius Sí, Valentina Gregorius ta bon. Gregorius. Gregorius ta sigur di su mes. Batedor peligroso que Clevin Clark. Sí, sí, sí. Batiendo di 3-2. Eh, eh. Sí, sí, no, lubida, one bounce. Sí, Pabou ta riba carera aki, no. Eh. Tambe tin tercera, no por aki out. Tiro pa mi tercera. Sí. El a pisa, el a pisa cu el a pisa na cuminsamento. En todo caso, triple. Sí. Pabou ta otro carera, bay riba 6-5. Un batazo enorme. Sí. Ata repeticion aki, manera extra pinta asina. Solido. Wak, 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 cu el a Leo, risca Leo, todo. sí, pero ta Tremendo. Leo. E topi Leo foi dje. Sí, topi Leo foi dje. Guarda, Pero e gana, onde- e gana. Sin miedo. Wata un di hungadónan ku a bin ta bisa pa mi un di esnan mas kompleto ku tin. Sí, sí. Defensivamente e no ta e e outfield manera mester ta aina, pero echo ku Jeffrey a komentá ku ta kue na kue hasi outfielder, e no ta ta outfielder. Mi tin ku bisa bo pa ami estatura, su kurpa, manera ke ta suña bate, brasa, speed. Bo ta refiriendo a Clewin Clark? Clewin Clark. No, tremendísimo. Sí. Este ta, como ta yama nan? Seyá, mará. Sí, sí, sí. Tené. Tené. E ta mané, e ta mané. Choká. E ta mané kabay di Tur un ekipo ku Jure tin, Virgini. sí, tur un ekipo ku tene choká. Tené, wanté, brasé. En todo caso, ambiente total aki den un bista riba e fanaticonan e parti drechi, Banda di parti left. primera. Sí, banda di primera. No, aki ta mawak e. Ah, hoy na ku e banda. Sí, korekto. Parti tersera. No, nan di ku e otro banda hoki. Sí, hoy ba ku e parti tersera, kaminda tin e bar kora. Sí, no. Ah, bal, kaminda e bar berde ta Sí, kushina. e shot mester Fanatikonan bai. di liga pariba ta sinta na bar. Sí. Fanatikonan di liga abou ta sinta na kushina. E shot mester otro banda. Tin kambio di pitcher aki nan. Sí. Frans ta bin tira, no? Frans mete tira. Eh. Number 17. Frans. Richney Frans tin tira. Den aki. Nos ta bai algun anuncio comercial. No, no, no ta bai, no ta bai. Cos ta cayente aki. Sorry, sorry. Um, Luciano Sambo, nos ta bai niun caminda. Aki nos ta keda. Cos ta cayente. Ekipo Sí. di Pabao toca ventaha importante den di 7 aki. Score di 6 pa 5. Frans a tuma bala. Sí. Frans a con. Swing grandi di Castillo. Castillo mi sa contacto aki nan. No con papia con ele. No me nada. E bala o round tambe awor aki. Contacto, wago por amplia score. Carrera, ey, contacto. Manema bisa. Pero bala di con- con sin nada den. Cosa di con pasó estrategia anda bom. Primera di un aden. Botin Gino, un 100 aden. punto pabo. Sí. A repetición de bien aki. Bom, mucho pa Oh, tras. sí, mucho pa tras. Casi na rand di yerba. Sí. Anto ta costa cu tecnico na ningún mira bisa. Claro. Tabata aki wega. Cuminsa grita den e dugout. Pidi time bin pafo. Sí. Botin un aden pasó e, e, carera, no por permiti un carera mas grandi. En todo caso, o tin dos out, base ta bashi, pero ekipo di Pabao awor cu ventaha di 7 pa 5. Swing grandi di Chandra Martinez. Pabao cu dos carera grandisimo aki. Sí. Vamos aki di pase di ultimo chance. Buta pa riba preshon awor. Pasó ta nan parti fuerte tambe, bino. Tercer, cuarto, quinto y fuera tercera embasá. Bosaku ta un peliger, bota un preshon. Conteo un ball, un strike. Hopi duro tambe, Regis França banda. Wak. Sí, ta Fly altisimo, cu hopi lava felo, mucho alto. Eu vou core pa cena. E barri maná. E cu mes. E tin monticulo ey banda tambe. Sí. Of tin monticulo ey banda. Tremendo esfuerso, sí, bo. Sí. Tur core. E ta Tremendo. bon mande outfield nobo, no, te mes cuminsa Henrietta. Tremendo, a unda ta Farfili. Tremendo Sí. esfuerso. Rushano Petronio a bay short. Corecto. El a drenta na lugar di primera base Lopez. O Aimee Valentina sali di pitcher. Bay primera y Richie Frans cu tabata short a bin pitcher. Richie Frans bon recta. Awor ta Rabi Baca tambe. Sí. Swing den bashi ponche ta core bon. Tiro pa primera, out na primera. Pero dos carera. Riba dos hit. Falta un hit, tur check. Despues di 6 inning y mey. E partido 7 pa 5 na fabor di Pabao. Y pariba tambe na ultimo oportunidad. Den un bista di fanatico na. Nos ta bay studio, bin back rapidamente. Pizza Hut a cumpli 40 aña y asina nos ta celebra en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks, pa 40 florin. Cheese yena bo datos nan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina, bo tin chance di gana un di e day pass nan di Corendon for two. Pizza Hut. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? E prome tres bateadornan pa e ekipo di Pariba akinan den bom di di shete inning, ultimo inning. Perdi ku skor di 7-5 ta Zaidir Joubert, Richney Frans i Aiden Herriet. Na bate Zaidir Joubert. Joubert ta batiendo di dos nada we. Si, Joubert e noveno bate. Ta supose ta un piesa clave pa e ekipo di Pariba. Esaki na su turno ta pisa masha masha hopi mes p'e subi pa Frans pon hende na base. Frans te prácticamente esun ku ta karga e selekshon di Pariba. Mira Shor e mes ta picha hoy, e mes ta bati. Cemento, bola, un bola dos trae. Catcher bisa na te foia pidiendo un bola. Bala keda basta cerca e plato toch. I bo mester duna Frans un chance bati ku hende na base tambe. Si. E lanzamento. Epa. Batazo pa left. Foul. Publico a bira loco aki na lanta. Stroba tur hende mira. Batazo foul. Si bo ta bo corazon no ta shen shen. Bo tin ku hala kita. Tenshon, tenshon, tenshon aki den Theodore Ballpark. Wega kayente, kayente mes mes. Huma ta kai aki den. Un batazo. El Marta ta koe con mucho estilo. El Gusti style en dje. Ate ripitishon ta bin. Wak e publico, wak e ripitishon. Ay ay ay. Ricky ate bal aki. El a cuminsa corre masha hopi stap mes. Bon dominio riba dje. Zwaai un mante tambe confia. Ma yeg'é. Si. Ay ay ay. Un dje grandinan. Pabou na dos out pa nan subi. Bai defendé Kòrsou i Karibe pa loke ta e título mundial di Senior League. Kampion bate di e torneo, Richie Franks ta bin. Un hungadó e hungadó mas destaká bo bisa libremente. Si. Bin picha tambe saka dos out away. Lastimamente, lastimamente no a kuadra den ku nan por a defendé. Swing muchu duru. Si, si, el a bai grandi. No, abo dun embasá pa e otro bin swing duru. E tercer bate. Si no hay na mester bin pinch hitter tambe. Herriet mester mester bin pinch hitter be. Herriet tin tres ponche aki. Richie Frans awe di 2-1. El embasá riba Enfilit. Si mi ya tin otro hende ta swing kaba na lugar di Herriet. Herriet 2.50 durante e campeonato aki. Y curva seca, bola. Anto awe tres ponche tin, eh. Herriet. Sí, Herriet sí, no, bo manda un cambio. Sí, va bira un otro batedor ahí. Herriet a 29, no, un batedor número 93, sí, no. 83, Tegan Martina, perdón. Un fly aki tras aki, riba dak. No, leu foi dak. Frans tin ku subi, e ta speransa. Hopi E ta tenshon. speransa. Mira su tata, awor ki boso por kue un kamera, mester por kue tata su kara. Sí, awor aki ta sta linga den wega. Buska un mas aki ki dos strike. Un bola dos strike konteo pa Frans. Hopi tenshon aki den. Sí, Tur sí, kos lo sí. pasa. Tur banda, tur banda. Pa bo por gana. 7-5, 7-6. Pariba por hinka tres kareda. E wega por empatá. Claro. Tur kos por pasa. Pariba por hinka tres kareda i bira kampion. Es tu wega we nos haña Tension, mira. tension. Bata roletazo pa segunda, segunda tiene den gran forma. E ta kore bai, tira primera! Out number dos ta kai riba e peligrosísimo. Ata ripitishon aki, riba e peli, Profar a kore tiki si, ku ta tenshon den hende nan, Profar tin hende ku problema ku kurason aki tin. Profar, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, sta, anto tira bo, bali hoop tambe, hoop, torneo hoop. Profar, ban serio ku nan. Si, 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 no, e ta, e ta tiki nonchalant. Tegan Martina ta drinka. Tegan Ma, ah, ta Martina bo ta un wak bo kaya. Abou ta un wak nan kaya. So ta un Martina bien aki. Tindo South, Pabou na un out. Ay, ay, ay. Pa nan titula campeon. Momento di tension. E lanzamento. Strike canta riba e preto dje esquina for. Pabou na dos strike. Pabou titula campeon. Na dos strike, Gino. Awor aki tur hende por nada, tur hende por comenta, Gino. Con a bira cayente. Si. Dal bai. Nos ta nada. Somos, e tension ta bota papia cos. E lanzamento. Un bolo un strike. Un bolo un strike. Oh. Cos ta cayente. Si. Bo ta sinti e dam. Nos un bai sali Vince Curley. Why e dam? Amo nada 65 aña pa Dodge su so. 90 aña ke tu bai ta nada. E lanzamento. Swing grandi den bashi. Ay ay ay. Pabou na un strike. Di yama nan mes kampion. Isaiah ta ku un break grandi bai patras. Si, pensando kaba. Eastleigh, Michigan, 29 di juli. E lansamentu. Jesus sea! En kier a kab'é. Ta ke a pasa aki? En kier a kab'é. Ta úniko kos ku mi kier a por pensa. Si, bala ku e bai do. Bala pa ku e umpire dame. Ay, ay, ay! Dos bola, dos strike. Presentando e pitcher. E lansamentu. Swing de Bashi! Strike di tres. Ponche! I wak e selebrashon den fanatikonan. Wak e selebrashon den tereno. Pabou ta gana! Ay, ay, ay! Skucha e públiko! Skucha e públiko! Pabou kampion! Kòrsou kampion! Kòrsou kampion! Ta Pabou kampion! Kòrsou kampion! Pariba ben su kueru karísimo! Pabou kampion! Un tremendo espektákulo! Un tremendo espektákulo! Un tremendo públiko! Un tremendo wega! Un tremendo narashon! Un tremendo komentario! Un tremendo cameraman! Un tremendo director! Ayayay hombre! Kòrsou bo ta kampion! Tremendo partido. Kòrsou bo ta grandi hombre! Dushi hombre! Yuen no por ta rabiá paso e wega por bai tur dos banda. Bon bringá tur dos banda. Tremendísimo! A ver si truena gosa. Nan a kaba tur juk aya. Wak un juk aki. Wak un juk aya. Wak un juk aki. Wak un juk aya. Dusham. Celebracion total. Swing ata kinan. Bai Zion. E Zion. Bate Grandi. riba pecho. E di ta mi mes. Si, e Zion Mogen. Ekiponan saludando otro. Ay, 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 ay. Ta bai tin entrega di premio mesora. Nos ta pendiente pa sea ku Floran tambe. Sí, grandi. Kòrsou bo ta grandi. Kòrsou ta grandi. Sea pa ariba o pa abou, Kòrsou ta grandi. Fanátikonan ta grandi. Tremendo espektákulo. Sí. Nos ta bai pa e trabou di MC. Un tempu MC na Aruba ta nifiká mas sèn. Esei bo comprende kico mi Gina? Sí, paso sei na Aruba ta. Aki nan aki ta menos sèn. Nos ta bai abou un rato. E camaranan lo ta di fogo riba tereno. Mi ta bai abou pa e trabou di MC. Menos sèn na Aruba, mas sèn. Danki na Jeffrey Martina naturalmente. Esi tremendo trabou. E narashon, e parti komentario, biba ke partido. I nos por mira ya kaba representantenan di RBC riba riba tereno. Nos ta mira Minister di Deporte, Siensia i Kultura i Edukashon, Sey van Heydoorn tambe ta riba tereno. Falta e MC ku ta Jeffrey Martina naturalmente riba e tereno huntu ku e DA, District Attorney ku ta Floran. tambe ta riba tereno. Tremendo victoria di equipo di Palmita. Kere ta bon momento pa nos bai pa ban un rato pa esnan ku ta hasi henter e transmishon posibel. Nos ta bek djis aki rato. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. I nos ta bek aki nanan, net pa nos haña un pida dje selebrashon di Kòrsou. Awo, pa loke ta ekipo di Liga Pabou selebrando tur ku tin. Nan sali invikto den e turnoe aki. Nan no a pèrdè ningun wega. Un tremendo final. Te show trobe, tende. Uma papa. Uma kai. Sele equipo di Pabou, campeón naturalmente, celebrando tur ku tin. Nan ta pendiente pa representá Kòrsou i Karibe. Mientras tanto nos tin representantenan di RBC riba tereno, tambe direktiva di Pabou, miembro di direktiva di Pabou. Nos tin Minister van Heydoorn riba tereno. Nos ta pendiente pa e MC ku nan ta wardando. E ta kaba. Jeffrey ta, no, Jeffrey ta eina. Awor Jeffrey a yega. Jeffrey ta MC di Little League. Semper te ta cover tur loke ta di prensa. E ta guia programa. Jeffrey Martina ta ei. E ta esun ku ta bai hasi e parti ofisial kaminda ta bin entrega di premio. Ke ta bai no shot ta riba ekipo di Pabou ku nan manager Virginia. E manager Virginie meimei dje un adorno papiando ku su adorno. Nos a mira un dje coachnan tambe Charlie Boy Merit i Win Win Corran tambe na tres coachnan ku a yuda guia ekipo di Pabou na nan kampeonato. Invicto naturalmente. Un ekipo bon balasá, bon picheo, bon defensa, bon bateo. Por e parti di bateo, ofensivo tabata sensashonal. Y den momento aki Jeffrey Martina cu ta MC di bando palabra na tur esnan presente aki den. Naturalmente yama Kòrsou pabien. Kòrsou a gana. Esey ta importante. Un wega bon bringá pa loke ta e sifrasnan final. Pabou shete kareda nuebe i dos eror. E ekipo di Pariba sinku kareda seis hit sero eror. Nan a keda nèt nèt kòrtiku pa dos kareda. Nos wak si nos por skucha e palabranan. Por mira Curly Marta ku awa na wowo. Emoshonal tur e hungadónan. E ta yora. Bo mira riba e kara di Curly Marta. E ta yorando, e ta yorando. Su wowonan ta ku yená ku lágrima i emoshoná. El equipo de Puerto. Puerto Rico ta e ekipo ku a sali na di tres lugá pa loke ta e kampeonato di Karibe aki di Senior League. Nan ta yama nan representante pa bin tuma nan premio naturalmente. Nan ta sperando representante di Puerto Rico. Nan a basha e nan a basha Virginia ku ku jug ku ijs ku awa aki. Celebrando ke ta bai. E ekipo di Pabou su selekshon. Direktor di kampeonato, Norval Payo Faneita, a pone hopi fama den e pelíkula. Direktor di kampeonato Norval Payo Faneita, e ta esun ku ta bai hasi entrega, òf e ta tuma e premio pa Puerto Rico. Seka representante di direktiva di Liga Pabou, Zahaira. Tumando e premio seca Payo ta tum'e pa e ta representa Puerto Rico naturalmente. Puerto Rico no no tin representante na veld así ta pone cu Payo ta tum'e pa nan. Y nos ta bay pa di dos lugar. Mi ta kere tur hende a presencia esey. Tur hende sa ta ken ta na di dos lugar. Cu ta subcampeon naturalmente di e torneo aki. Pariba. Pariba ta keda entregá pa representante di RBC. E sponsor grandi, e sponsor mayor di Little League. Varios aña kaba. I Pariba kompleto ta bin. Nan a lucha fuerte. Tremendo actuacion. Tur mayor, tur coach, tur fanatico di Pariba por ta orguyoso di nan ekipo. Nan por ta mas cu orguyoso di nan ekipo. Nan a lucha, un lucha tenaz. Nan a lucha fuerte, nan a mustra cu pabou cu nan no ta baha cabes den e parti final aki. Despues cu Pabao a pasa basta facil riba nan pa loke ta e wega den e prome buelta, 12-6, un wega cu ta dado medio 11 pa nada. Awe si nan a demostra cu nan ta un seleccion, anto bo no ta pasa facil riba nan. Bo tin cu lucha pa bo pasa riba nan. Na momento cu ekipo di Pabao awe sali bay dos nada. Mesora ekipo di Pariba reakshoná den di dos empatá e wega. Pabou su inning grandi ta ta tres karera den di tres na bai riba 5-2. Den bòm di di tres Pariba bin bèk. El a hasi e partido 5-3 ku un kareda na inkiden. Despues ta den di seis ku Pabou. Pariba ta ku e dos kareda. Pa asina empatá e partido, hasi un kos sumamente emoshonal aki den, pero den kabes di shete Pabou ta bin bèk ku dos kareda. Nan ta bai pa e premio di ekipo mas disipliná tambe ta hopi importante. Premionan di mas grandi ku tin. E parti disiplina. Ekipo mas disipliná di Kampeonato di Karibe di Beisbòl Senior League ta. E ekipo di Boneiru. Boneiru, tremendo, tremendo, bunita, bunita premio. Bunita premio pa bo gana naturalmente. Aplauso pa e selekshon di Boneiru. Boneiru. Ku por poko a klasifiká, tabata ganá di Puerto Rico tene un Sí. Si nan tambe bus por ta bay cu nan caba. Si, nos tin Minister van Heijdoorn, te esun cu ta bay haci entrega. Tin un representante ta subiendo veld ey. Tin representante di Boneiru cu t'ey. Ta subi veld pa tuma e premio naturalmente. Seca Minister di Deporte, Cultura, Ciencia y Educacion. A subi pa tuma e premio pa Boneiru. Sí, tin mas hungadó subiendo aki. Tin mas, tin mas. E hungadónan ta ei. Tin mas. Bon bon, asina mester ta. Bon representá nan ta. Sí, nan ta bon representá einan. Pa nan tuma nan premio. So mira den shòt tambe Jeffrey Martina. Mas hende di prensa sacando potret naturalmente. Dje momento cu Minister van Heijndorp ta entrega e premio di ekipo mas disciplina a bay pa e ekipo di Boneiru. Un tremendo premio a ricibi un dje coachnan tambe ta yegando, tin dos hungador mas ta yegando. Nan tur ta ei, henter ekipo ta ei pa saka potret naturalmente huntu ku nan manager. Sí. Un dje premionan ku naturalmente ta grandi pa bo risibí ora bo ta hasi deporte. E premio ekipo mas disipliná naturalmente, mihó komportashon. Era Jeffrey Martina tabata menciona hoy, na heri clasifica nada di Puerto Rico gana te de ultimo inning na bin perde partida. Puerto Rico clasifica ora riba nan. Sí. Y verwacht hopi bochincha di Pabao. Verwacht hopi bochincha. Y nan te pone na show naturalmente. Nan ke pe fanatico nan grita. Nan ke na aplauso. Encabeza pa Curly Marta. E seleccion di Pabao campeon invicto. No perde ni un wega. Na gana e equipo di Puerto Rico dos bia. Na gana equipo di Pabao para riba Corsou dos bia. Nan ta invicto naturalmente. No perde ni un wega. Y nan ta prepara nan mes jaki pa nan Sali pa representa Caribe y tambe naturalmente Corsou pa loke ta division di Senior League. Ta hopi dje caranan aki a mira actuacion na Williamsport cu e seleccion di Little League. Nan ta bek. Sigur shete ocho di nan ta bek den e seleccion di Pabao. Nos ta mira na nechi ki nan. Piero Hurtado, e director di RBC, e sponsor mayor ta entrega e copa na ekipo di Pabao. Y naturalmente hunto cu nan Minister Van Heijndoorn hunto cu Piero cu ta e director di RBC. Na e selekshon dirigí pa Quincy Virgini, su coachnan Wim Benita, Charlie Merit, Willy Mata, Lisandro Tromp, Yuri Profar, Mason Rivière, Numero, Nathan Castillo. Seguidamente, District Administrator, señor Ernie Floran, Ernie Floran ta entrega e bunita banderin. E banderin caminda ta bay te na Williamsport aya. Pabao Kòrsou ta kampion di Karibe. Eso, aplauso ta kai kinan. Caribbean Senior League Baseball Champions 2023 den bo pantaya. E ekipo di Kòrsou Pabao meresidamente. Meresidamente. Mira kinan. E bandera ku nan tin ku bai kuné bai kompetí p'e título mundial di Senior League nan ta representá Caribe. Nan ta e Caribbean Senior League Baseball Champions 2023 orguyosamente. Extra tresiendo pa bo. E parti premio naturalmente tambe. E parti di premiacion nos ta cumins'é y nos ta cab'é nechi manera mester ta pendiente pa e partidonan di Junior League cu ta bay bini su mita aki dos siman tambe na Corsou e torneo ta tuma lugar cu participacion esey si ta Latino America ke bo por haña Venezuela cu Panama na aki tur tey pa competi na Corsou. Y naturalmente mas exposure pa Kòrsou, mas exposure pa nos muchanan, mas exposure pa deporte, pa loke ta deporte general Kòrsou. Ora ku nan bai afó bai representá Kòrsou naturalmente. Y nan ta sacando e ultimo potret cu nan bandera nan so, hungador y coach nan so. E MC Jeffrey Martina hibando palabra ke bay. Y nan tin cu core rond ke bandera. Nan tin di cana nan, nan tin cu core rond ke bandera broma. Sí. Tremendo. Tremendo, nan ta cu nan bandera ta core rond. Y asina ei nos por a presencia e parti di premiacion pa loke ta Campeonato Caribe Senior League a tuma lugar aki na Kòrsou y Extra a sòru di trese pa bo riba tur Llegando plataforma na digital. final di e parti oficial, Trese permit. Ta keda duna na fanaticonan di Pabao cu nan por subi y saluda nan ekipo. Y nan ta laga fanaticonan di Pabao subi riba veld bin cuminda e famianan, nan yunan, sobrino, bisiña, su yu. Bin duna nan pabien aki den Tio Dao Ballpark. Yegando na final di e parti oficial di entrega di premio. Tremendo partido, tremendo publico, tremendo transmision di parti di Extra Digital. Baña narashon, baña komentario, baña sifras, baña análisis di sifras, baña interpretashon di sifrasnan, baña antisipashon ta ki ta pasa den weganan, baña datos, baña informashon pa loke ta tata, mama, diongadónan tambe informashon. Mas bo no ta por tabata ke via di Extra Digital. Baña tur kos pa loke ta e. E weganan di Senior League. Mientras tanto, e mayornan ta cuminsa subi veld, nan pidi nan pa subi pan di tercera. Ketu bay nos cameramennan cu e hugadornan campeon riba pantaya naturalmente. Pabien nan cuminsa cay. Nan ta celebra naturalmente y saca potret cu ruman Greatom. Tremendo. Y fanaticonan tur subiendo veld akinan pa loke ta Pabao celebrando cu nan ekipo. Nan a sostene nan den tur wega nan tabata presente. Nan a sostene nan en grande. Nan a biba cu nan. Y naturalmente nan tambe tin mas ke salubra, celebra y broma un tiki cu nan famia naturalmente, nan ekipo, hungadornan di Pabao. A dunga un tremendo partido. Y asina titula campeon anto invicto. Su mira e bista dje drone den e stadion necho. Tremendo bista kinan. Extra digital bo ta esaki naturalmente. Mira e trafico aya fowa cuanto auto asina mes. Basta hende a sali bay caba. Ainda tin auto ifo. Tremendo, tremendo shot akinan dje drone di Extra. Celebracion ta sigui di parti dje fanaticonan di Pabao naturalmente. Otro shot di nos drone aki. Bon ambiente den stadion Keto Bike. Mas fanatico naturalmente subiendo veld. Parti di celebracion aki den Tio Dog Ballpark na Santa Rosa. Pabao ta di fiesta. Nan te representa Kòrsou pafó. Nan a gana minor, nan a gana little, nan a gana junior. Pendiente p'e bandera di RBC. Y un celebracion total aki den Tio Dou Ballpark. Un celebracion total, anto ainda un adorno tin cu sa con portret cu nos sponsor di RBC. Awor ki mester bai colecta tur hungador bek pa nan sa con portret cu RBC naturalmente cu nan bandera. Esey falta pa e parti oficial ta rond e ora y despues nan por sigui fiesta te den ora nan marduga naturalmente parti pabou. Merecidamente seleccion di pabou campeon, campeon di Caribe pa loke ta Junior League muy probablemente tin liga pabou y liga pariba caminda liga pabou ta esun ca sali. Campeon, pero Liga Pariba tambe por participa, anto pa nos saca e campeon di Latino America ta tuma lugar aki na Corsou aki dos siman. Nos ta pendiente un tremendo toernooi. Bon bishita, sigur te weganan di Corsou, famianan, amigunan, amistadesnan. a biba ku nos muchanan. Manera mester ta. I nan ta pendiente pa e. Si. Último portrèt pa nos saka, pa nan saka nan e parti ofisial. Nos práktikamente nos a hasi nos trabou. Nos ta kasi kla pa nos por tuma despedida di tur esnan ku ta sigui nos via tur plataformanan di digital di Extra, naturalmente. I nos ta mira e portrèt ku representantenan di RBC huntu ku nan bandera di Caribbean Senior League Baseball Champions, bandera tambe di RBC, bromando ku e deporte ku nan tin aña ta sostené, ku mester di sosten, naturalmente finansiero, di un gran sponsor. Número di outo K 5925. I mi ta kere ku esaki tambe 5925. Ta un bon momento pa nos yama danki. Danki pa sigui nos, danki pa laga nos drenta den kas, naturalmente. Danki pa laga nos duna tur informashon, detaye ku nos tin pa e partido di Senior League ku tuma lugá. Ami ta Gino Valerian, huntu ku mi ta Jeffrey Martina, henter tambe team di cameraman, tambe esnan ku ta patras di e karcha di nos, ku ta parti di direkshon. Danki pa nos oportunidat, nos ta desea un felis anochi i bon kaminda na kas. Thank you.